au na sunga i whawhingainga ia pasta toa e tolu liva liva whastai.
whaulu mātu te mā unilani. E vi ia lau fio le le fiafi. Ua whenua I lo aima. E le nganta o lo nuu o rau e karesi. Au ainga na rua. O ona o le mawhitanga o to e sea o lau e au. Te mā mātu te whawhitai o no whamoi moe. Mātu te teki tonu ai. E iai naso mātu te e whenua ai. Patasi mai le lesa unima. I ele tumo lau fio le meni. Na laura suafa o ole o mala o tua. Amen. Ia ai ngalua, tuana watu, maranganga whaaroro, o le tātou whaaroronga mumua, o le sumari whaapengainga, ia pasta whaori tā vita, whaarerei, mare ainga. Pasta favorita vita para lei mare ainga. So mai tua, sumar pa pengainga ia pasta tuiri para lawa tuiri I mai karesia a faadinga. After yatu le sumar pa pengainga ia pasta favoriti ia mare para tua mare no falo tu so le falalo valvale lofa le fiafi molo to sirafia o le sunga I whawhingainga ia pasta favoriti tawita whanenei o le taitai tanga ruenga le tonu o le marulea tātou te whinga iei ma tātou sauninga I le nei tula fiafi. Pasta tuiri paralaua tuiri ma le kāresia wharinga haftai tere, haftai rangarei, haftai loto manatu I lana uauna ia ma le tau maftanga. So mai tua ma le sungar whawhingainga ia pasta longoi lui marina ia ma le nofoalo. Pasta longoi lui marina ma le nofoalo whaftai tene lava le sungar whawhingainga ia pasta tueri ia ai meisore kāresia a wharinga tusa o lo tō wāngarelei ma lo tō warwara rofa I nei e fiafi. After yatu le sungar whawhingainga ia pasta longoi marina ma le nofoalo tusai ia ma le mea rofa ma ia mātango whia nei e fiafi. La so mai tua ma le sungar whawhingainga ia pasta folau whawai misi ia ma le ainga ha more. So mai tua I le whaaroronga rea ia le peipi li tia whauma whamurmore so mai tua peipi li tia whauma after yatu le sunga le whawhingainga maroro manu maro ia pasta fulau whabai misi ma le wharetua ma le no wharo tusoro tō wāngarei ma le mea lofa, le walwana lofa le nei a fiafi. Peipi li tia, whauma, whamormore lo tō wāwanoa le nei, so mai tua, ma pone family, whamormore, whafonga nei mai tātou risi, ina ia se whaina lo tātou taimi, whamormore, peipi li tia, whauma, so mai tua, ma pone family, Pone family, pa whai wa ready mai. Ia so mai tua ma Silipa family, wha more lava, la wava ma le whaararo. Silipa family, pa whai ere o sauni mai a peipi li tia wha uma. A tai atu le sunga le whawhingainga. A meise o le sunga toina I a pone, wharetua ma no whalo. Tusa o lo tō walwara rofo le nei e fiafi. Peipi li tia, pa whai re ai, Silipa family whamurmore. A maea I a Silipa family whamurmore, so mai tua I a Sharon Maletti. Sharon Maletti whamurmore. After yatu
i le sunga toina ia se umanu ma le wharetua ia a maisa la ingari mo le mea rofa i le nei e whiawhi. Sharon Mareti, hātai, mo le atu le whātai tere lava, lau tarvou, tūsoro tō wang le rei, mea rofa saunia mo lan au auna. Sistak West Division, whamon mo le lava, so mai tua, Sistak West Division, so mai tua o le West Division, New South Wales Division, whamon mo le. Sistak West Division, o le atu le whātai te lava, sunga te taimtanga ruenga, meise o wharetua, maru o le Society Society, tusaro tō wāngre rei, mana le mea rofa, e pe ona whairoina le nei e whiawhi, a maro whātai. New South Wales Division, whamur more, no tō awanoa le nei, a tai atu lau whainga ruenga le tua, sunga te taimtanga ruenga ia whawuri, ia a meise o le Society Society, e tu sai o le mea rofa le nei e whiawhi, whamanui arawa le tua. So mai tua, ma le sunga le whawhengainga ia whonti, ma le ainga, sunga le whawhengainga ia whonti, ma le ainga. Whaftai atu ntanga ruenga New South Wales Division, whaftai atu sunga le whawhengainga ia whonti, for the tua mara no whāro, tūsoro tō waribara rofa le ni e whiawhi, whamanui anama, le tua no tō wānga le rei. Whāroronga nā so mai ai, o le sunga le te akono ia sangote, ma le wharetua ia Susana, ma le no whāro. Sangote, whareawhanga, ma le wharetua ia Susana, ma le no whāro. So mai i tua o sangote, e ne li liwa, ma le wharetua, ma le no whāro. Sangote, Susana, whareawhanga, no whāro. Ia o se tasire nei o tō whine le sunga le whawhengainga ia tō e tōru le wharetua ia Susana ma le sunga le te akono ia Sangote. Tō mai ai ma le sunga le tō ina ia Eneli ma le ainga whaamon lava. Pe umaroa ati seka ko ue roa mai foi whaia o ma family. Wuli after ati seka ena. O whaia o ma family ia? La me ko ma e seta family. Okay. So I roa ma whaia o ma family please. Tai lava, se tasi le uso o lana uauna, ia pasta toa e tōru le sunga le tō ina ia Eneli, wharetua ia Emma, ma no whāro, whaftai tere lo tō wāng le rei. So mai ai, ia ma le ie, a le sunga le whawhengainga, ia la meko, ma le wharetua ia e seta, ua moe mai tia sa, whatari nasa, whiu mai ai, lo tātou ri whaola, ia ne wala watu, i le no whaalo le sunga le tō ina, ia la uli o le maani toa, ma le wharetua ia e penesa, mo le whao ina mai, ia o le warewara rofo le nei e whiawhi. A mai an whalaulonga lea no so maina nea, ma le Whaiaonga family, pe a mai a la meko ma e seta whaamormori. Tasirea o whaaroronga, a le tuawhine matua nawa, o le sunga le whawhengainga, ia pasta toa e tōru, ia noftoa tu mano atu, i le o ngā sono le tausanga rea na te atu nei, lua afe, lua sifun matasi, whātai atu, lau sunga le tō ina, la uli o le maari toa, ma le wharetua ia e penesa, meisa le sunga ia mea toa, ma le wharetua ia tau pou, ia
mo to ainga whaftai reanga rei. Ai mulua ka kukuia. Whai aonga family. Umbalumalo sa roto. Sad. Ya sali pasta ai mulua ka kukuia poko mako ia mele e mulua ia mele. This is last. So umbalumalo sa roto. So ia sali pasta tula ipa. Ia oso mele ia mele. O le maua po ai tawala mai me aro wharea, ia e muriatu whafte tere lava, ia e tu soro tō wang le rei, i le sunga le whawhengainga. La soma i tua, ma le sunga tō ina i anu pursu, ma le whatua i arosi, ma le no whaalo, ni pursu, ma le whatua i arosi, ma le no whaalo, whamon lava, a so mai tua ma le sunga whawhengainga i a pasta suruia a sale susala ma whatua i a suruia ma le no whaalo a taiatu le sunga toina i a nupursu e meise o le whatua i a losi o le whatua i a losi ia o le tuawhine la titi lea o le sunga le whawhengainga i a pasta toa e toru ro ngā rue ia ma le sunga toina ni upursu i le tātou mtanga ruenga le nei. Haftai atu, pasta Susana o le sunga le whawhengainga i a pasta Susana ma le whatua i a suruia e malanga mai le tātou ngā ruenga i malpone ia o le alo lea o le usumatua sunga le whawhengainga i a pasta toa e tolu levi liva o tō wha i malae ia e whātaitari e fōiraso e whio mailu tātou mtai whātaitari lava mō le mea rofa i le nei tūna whiawhi. O le io la soai o le wharetua i a whanongoifo vai wao titi manu ia ma le whanau wharongoifo, vai wao titi manu ma le whanau, o na so mai le tua, ia ma le sunga ia pasta tula e pasua, sunga ia pasta tula e pasua, ma le wharetua ia Marie, ma le no whaalo whamunumone. Auni mai tua, pasta turepa. O le wharetua ia whanongoifo, vai wao titi manu. Ia, e so ma le sunga le whawhengainga ia pasta toa e toru. O le umwhai o na lava mai, e nei e whiawhi mo le mawina. Ia le lotu wharainga o na wauna. O no lo whatautoria, i ngā sengase o mai o le tino. Nei tai ia o lo mori mai lo whangatele lava o le wharetua ia whanongoifo o le tua whine le aurana au auna ia pasta toa e toru liva liva. Mo le atu whaatele lava tunga le whawhengainga taimtanga ruenga po le supervisor fo lea o le tātou ngā ruenga ia Australia nei sunga ia atu le epa whaital sua ma le wharetua ia Marie a pera no whaalo, ia angare rei te lava le tua, whaamuri atu, a sunga le tai, tā ngā ruenga, po le supervisor, tātou ngā ruenga, i Australia nei, a meisa o le tua, mare no whaalo. Ia, mar tātou ie, o nā soma iai, o le sunga ia toa e tolu, sulusi, ma le wharetua i a Melenaite, liva ma le no whaalo.
Amari atu, ia, ono tūranga lava, oro, ia ire, tā tūrise warau tuai, tai tere lava rau whia rau tō on sai mai, pāsa are manu, tūrepa, are manu, tūrepa, mana wharitua ia whiringa, mana no whāro, whamana more. So I lo mamalo sa roto. Oh, ia rina mo. Okay. Pasta are manu, tūrepa, so mai e tua, ia, mara sunga te akono, ia malo sa roto, mara wharitua, mara no whāro, whamana more. Para ua le lua le ia. Sunga te akono, ia malo, o maua, a tina, liva, ia mare wharitua, whaftai atu, le sunga te taimtanga ruenga, si Stack Maranatha, sunga te whawhengainga, ia pasta are manu, mare wharitua, ia whiringa, mare no whalo, mo le mea lofu are nei a fiaf. Malo sa roto whangavau leo kura. Ia, whamari atu, ono le tō tele o le ainga e swapa ia malo sa roto, ia o malo sa roto lea sale, ia lewa tau ina mai, lonalo, ia save, ia tō whawhine ma alo ma whanau, whautai tere lo tō angre rei, ia o se tasi le oso, o le sunga le whawhingainga, ia pastoa e tōru riva, ia o ro whamuri mai Samoa, i nai o tātou ainga mare wharitua. Ia o tātou mea rofa, rā soma iei, o le sunga i le toina, te taimtanga ruenga, a le Ekaresia, Maranatha, si Stack, toa e tōru surusi riva, mare wharitua ia mene neite, ia mane no whaalo. Haftai atu le sunga le toina, ia whanangaina, toa e tōlu surusiriwa, ia o le uso lea o le sunga i le whawhengainga, ia pas toa e tōlu, sa rā ngā rue whatasi, ngā ruenga, si Stack Maranatha, ia le ua tuua le malo e tuua nao lono uso, ia ma le manu le tā ngā ruenga, ia lo ngā rue pēr le wharitua, ia mele neite, mare no whaano. Mai o le tātou whaarolonga nea la so ai nei, o le whaarolonga nea a se tasi o Ekaresia, sa talaina nea le sunga ia pasta toa e tōru, liva moro tō si la fia, o le tausanga e luafe sfuru marfitu, na tuai e lana ona ia pasta toa e tōru riva le ngā ruenga le nei si Stack ai o atu ma nisi o lana au ainga ai meise o nisi o sunga i whawhengainga ia ma nisi o ainga ma o nātu whawaina ma whātuina le ngā ruenga ua tā ua o le Maranatha SDA po o Maranatha o le toia whiumai. Peta iane o le tausanga e ruafe na tuai e sunga le whawhengainga ia toa e tōru manisi o rau whinga ruenga, manisi o le Ekaresia, le ngā ruenga sa whawaina e lana uauna, ma toe whiwhiri ai o rea toe o mai le si Stack e ngā rure ai la roifo o whamanu, le tainga a le auauna le tua o pasta ata tanuasa, Malanga mo ngā ruenga ni sila, peita iane, ua whapeon tau aveina, e sunga le whawhengainga ia pasta whawari, tā vita whanelei. O le tausanga ruafe rusfuru, na tuai pasta toa e tolu, ngā ruenga, Maranatha toa e whimai, peita iane, marawina e le tua, se tasi o toa e turai mai, mo te tainga o ngā ruenga, o le sunga rea eti whaia onga, ma wharitua ia whia panangi, o lona Sosani, o le sunga ia Pastor Tofa, Max Lapen, ma wharitua ia Henrietta, ia whapea nisi, o le Ekaresia pe ono tu sisira,
mo tong tan nga I le fia risia le o toa to mai na le nga wenga se o mai lava sei mi nei a ma lo fa dai a tayatu manu le kan sia solo tu wa nei mo tu wa na lo fa na ona o le sa patuina le kan sia o tu nga rue ma rai de tua fa te tagi aso o lona to e fiu mai pa mi tene la le tua sumara o nga wenga o le tua ai mai se o le manu le kan sia After yatu manure kalsira pengaruh ngane tua tu soro tu wale menarofa siro fa tai le tua ono ore filangaro lana wauna na suai ta tu ngaru tele sistem ia ai fatuina le kalsira maranata SDA por maranata o to fiu mai to sira tanga mai nisi o manga ia o lo ngaru ma unai le tua a te taie le tae au whaoro o Saudia e le tua mo tātou. Hamanuia le tua, tu soro tō wanga le nei e whiak. Mana tātou me alofa muri, wara utoai, nganga whaaralo lava, whare tua, ia Medesete, Riva, a pēre no whaaro, more tau au ina mai, ole wale alofa mona na wauna le fiak na tu lo to po mare lo to sirfia al tu ya mesete ta tau siri la na wauna sunga ya pasta to ya tolu liva amarolo sai amarolo tele tau le tua molona finangano a tai mo ngaruema a tai mo mele uma la rua o nai le tua e ala ngā ruenga warawina ilu tau soifua le tua malon pinangaro ia e meisor tau tuina o nai o tātou ainga ia manatu o le tātou whaarolonga murumuri rea wamu man whaarolo tau wai mo le toira ngā whamano whaftai tera o le tātou awhia tu sai o tau lava on sai mai I le nei e fiat o rau talo ia whamanuia tere le tua ana e no fio mai tala mai o au masu mai le po tātou te moni mawina whatasi le lotu whanainga po sauringa whanainga o lana au na pasa toa e toru riva tau lava I le whamanuia le tua ana no su mai ai meise o rau whafunga I le nei po whaftai
Mo le atu le ngā whawhtai, sunga tō ina ia e wāti timanu, ia wāwhoi whālolonga i le nei a whiawhi. O maliliu toa, o mai mauai au penga o le taua. O le au whaitauina ni upu ma le whangpaia le tua, e taitaina ai la tātou mawhutanga le nia whiawhi. Lea li e, wa whai oe ma mātou, tena nofo ai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Au lei whanau mai e maunga, e lei whai a fōi e oe le larolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau, e o le whawavau. A mea upo le whaisalamo le nea whiawhi. Taitaina ai tātou mawhutanga le neitu la whiawhi. Ai o te lei tai aina au maunga loa. Ma te tala le taafi, tua lua lea nei whaai le aso o le ainga sa samuni. Ai mua lava no whaatulou, atu i le pa ia ma le mamalu o le awhia, ua whanga potupoto le nea whiawhi. Lele ua sao nei, tulou na lava. Tumutungu fwoi o le anganga, fia vivi, ma fia whawhitai, e tātou tapa au le langi. A wao lea ua tātou toi fisira whai, i le maunga au, i le soifua maua ma le langi ma maa. O na vea i leo, e whai mawhawhonga tau moli. O le whaletua po le tinai a mele le nea whiawhi. Whapea ainga ngalua. Ma le whanau. Ma tautu ina atu ai le au whata alofa. Ma le whawhelo inga. I le mamalu le awhia le nea whiawhi. I le sule sunga le taitai. Au le lalangi. Le kāresia. Ale sistek, sunga le whawhengainga i a Pastor Willie ma le masiofu. Whawhelai atu i le nei e whiawhi. Ma lor soifua maua ma le langi mama. Ma lor whātua toa le ngaluenga le tua. I alofa le tua, sa fuai atu pēr ma losi tino. Ai sili ai lale ngang. A walu tulai mai ai teita inga o le ngaluenga sistek i le langi a toa. Whawhelai atu fwoi le sulsunga le whawhengainga ia te taimtanga luenga i West. Le sunga le whawhengainga atu i la epa whapea le masiofo le nea whiawhi. Ma alo le unsai. Ma alo le whai o whaiva. Whawhitai le alofo le atua, whai o tātou toi mafuta le nea whiawhi. A wātu e sauninga, po toi asu o te toi, o lana au auna, po le usa au ona ia toa e tolu le biliva. Whamunia le tua le nea whiawhi i lau sunga, mo pel maarosi, ia walo tula iai i o titu whai. Ale ngā telea, lau sunga fo i o lo whauruluai, le ngā luenga Australia nei, i le nei tu o lau langi. Whamunia le tua, whawhila e tfoi le sunga le, tei taimtanga luenga i New South Wales. Po le nei foi i tu o le, ngā luenga al sistek, le sunga whawhengainga i a pasta Tavita whalelei, whaper masiofu, whawhitai le lofo le atua, whawhitai lo nā ngalelei, whawhitai fo i lo tūlai mai, tei taina le ngaluenga le nei tū. Ia maua lea manoa tātou te mafutai le nei lau langi le tū mau. Le ngata fo i lea, whawhilo i atu le tei tai o le ngaluenga i a Maranatha Sistek. Po Sistek Maranatha, le sunga le tei tai i a Alamanu tu i la epa, i a po whawhitai le alofa le atua. Lo nā ngalelei mano nā alofa lo mau perso i fua maua ma langi mai lau sunga. Wa tūlai mai e foi, i le foi le nei vaitau. Wa leo wa motia le lua mawhtanga ma le sunga le whawhengainga a pasta toa e tōru. Tau ina iai le alofa le atua, whapel whaltua, i le lua tūlai iai, i le ngaluenga le atua a maua le soifua maua.
Le ngata ilea whawhiroa e tfo i le. Tai tono lo tātou mafutai ma le whawhengainga po le sunga whawhengainga ia pasta tuielii, ma le ka le sia ia whalinga, ia te ofalo whatu le nei a fiafi. Whamalo le tau, whamalo le onsai whinangalo le atua, tau ina ia whamonia le atua e lau sunga, whawhengainga ia a wafo i o tute o le atulai mai ai ile nai tu o le vai, whamonia le atua, ia le ngata ilea, i le whangalo ina foi, tai o ngā ruenga le ka le sia i maranata o le toe fio mai, whawhilua i atua i lau sunga le whawhengainga eti, ia whapea foi le masiofu, ia wafo i o tau lua tute, tau awe tono ngā ruenga le atua, ia a maua le manui le rola mal malosi, ia tātou te au auna whātasi ai i te tono lana ngā ruenga. Le ngata i lea, whawhilua e te fo i sunga i whawhengainga, Feo i o tala leo lo tātou mafuta le nei fiafi. O la au le lau loina o tau swafa le nei tula. Ia pe tai o lo sui da fia le atua. La tātou mafutanga le nei fiafi. Ia whamnuia le atua le nei fiafi. I lo o tau su mai, tala mai. Tātou te mafuta fatasi. O moli mauina. To e aso le. Sunga le whawhengainga i atua e tolu. Liva le nei fiafi. Anga te lea. Malu le au fia le nei fiafi o poto mawhanga mai. Tātou mōs mawhtanga fia le nei fiafi. Tātou te celebrate dai le to aso le sunga le whawhengainga. Ia ma tātou mawhuta whātasiai le nei fiafi o toi sauninga. Nga te ilea, o asin sina, tono le tātou mawhtanga. Ia iaile au te o le atua, mō pē o tolu ma soifua maua ma le malos. Ia wafo i le ngā luenga le atua o lo tātou ngā lue ai. Nga te ilea, ia tua nei o lo mātou mawhuta ai fo ima. Ana uauna ia ilo utua ngā vale ia lo alala mai ai le sunga le toina ia la ule o le maali toa ia o ia lea na te molia ia o tātou manaonga i lumo le tua le nia fiafi ia so mai ai ma le sunga ia Ansek masi pau ia se tasi o toina i tono ngā luenga filinga ia whalinga ia whatara whātu le nea fiafi whawtailo tala au mai masu mai ia tātu te laungang sua fo i lana au auna ia au alo atu le portwhareino la fiongpa ia le atua ia no so mai lea ma le sunga le te a kona matua ia sangote mai le e ka le sia le maranata o le toe fio mai ia whatara whātu le nei ia fiafi ia o tu atu o lo iai le sunga le whawhengainga o lo ala tuai le sunga le whawhengainga ia eti whai aonga ia o taitai lea pe on saunua le sunga to ina ia vai vau ia o taitai leo le ngā luenga i le maranata o le toe fio mai ia whatalo whaatu mwhawhiroa i atu i le nei a fiafi whamunia le atua i o tute o le awhengai i le nei a fiafi le ngatai lea o lo mato mafuta i fo i ma le sunga le whawhengainga ia pasta sale sui sala mai ka tātou e kālesia i Malpone, sistaki Malpone. Ia, tāro whātu fo i le nei a fiafi. Le ngata i lea olu, tātou e sui vai o le atua le nei a fiafi. Ia o lea, ia whongaina se upo i le nei a fiafi, ia wafo i le lo tātou soifua au auna i le atua. Ia tātou maua le avanoa, ia tau ina i whamania le atua lo tula iai, Pastor Orlando. Ia alu malemana le whiau le fiafi ia o ngā lea ma lawe ina i se nganga ia o tātou nei o lo soifua maola ia tātou whaia le whinangalo le atua ia whamanuia le atua i le tātou mawhtanga le nea fiafi ma lau tula iai le nea fiafi ia o la tātou amataina le sauninga i le pese e valu ia pese valu le amataina ai la tātou sauninga le nea fiafi whawhtai.
tātou whamawanga le tua tāna. Lo mātou tamae o lunga lava i le langi. E mamao mamaua lunga lo o fioanga ua tumu le langi, le lalolangi ma lalo ifo le nei lalolangi. I le pa ia ma le mamalu sili ese o la ua fio. Whaftai le atua i lo lofa ma lo wanga le lei. Ua poto mai lo nuu, mātou te mori mawina, le toe pō, o lau au auna, pasta toa e tolu liva. Na mātuk te talo lea lo mātou te mai se iei lea lofa ma le anga le lei o lau a fio. Wha maa whana oe lo mātou mai il whaletua i a melisete. O le no foalo. O a inga ngalua. O uso matua whawhine. Ai maise le a inga i la le nganga. Le atua lo mātou mai o lo mātou i unga lea. Ai o mai lo mātou mai, o saunia i mātou, i le langi i le ola e whaavavau, wa e saunia mo i mātou, o e ana mawhaia lo finangaro. Le atua o a mātou mea umala a whaia le ni a fiafi. A walawa ne i vi ia le tangata. A ia vi ia lava o Yesu e whaavavau lava. Whamanuia lo mātou mai i lau au na le tai au ao lau ngā luenga Pastor Willie Tiana ma le nofoalo. O le au whai ngā luenga lo mātou mai, komiti lo mātou mai, se iai lea lofa ma le ang le leo lau fio. Ai mai se lau au whai ngā luenga o mātou mafuta le ni a fiafi, le atua i a whamanuia lau a fio. O whea lava le whata mātou te ngā lue ai, e tasi i mātou i lau a fio lo mātou mai. Te talo lo mātou mai, mafuta mai, lau au na o le atu la i le nei a fiafi, whangangana i a te ia. Fua i le mau lo mātou mai, wha manatu i ana suenga. Ina i alu ma le mana lo finangalo. Saunia whatasia i mātou i le langi ma le ola e whaavavau, wa e saunia mo i mātou o lau whanau. Whamnuia mai lau a fio i a te i mātou umalava. Ia vi ia lava o Yesu nei masa umasa i o le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Test. Ala maia le nā peli. Male ki tara. O te ala i le tae o lava. Yo vai. O te vivi a te oe lumo le nu. O te whaipesenga fo'i a te oe i lumo tangata. O te talitonu. O le tūla whapitole nei. O le taimi whapitole nei. O le tātou pese whapitoa. O no o wala awa tūlei lava tele lava ma le whaalualu. I a inga o le sunga le whawhenganga i a pasta. To ai tolu lilo mai awa liva. Po o liva family. O lo tau wa wanoa le nei mo le tātou pese whapitoa whaftai.
tātou sabavali pea ua lata mai o ia. Whakataitelea family mo le tātou pese ua mawalunga ele vi ing o le tua le neia fiafi. E ui lava ina tātou sabavali le vanu o le ata o le oti. Tātou te le fefe lava i se meleanga. A wā o ia e whaatasi mai tātou. O lana la au malona to. Wha mā whana whaina ina i tātou o lana whanau. Ia, o lo ingoa, o sangote e sera whale a whanga mai le pea. Ia, a tonu e iei nisi e le o malamalama, ia te au le tula iatu. Ia, o au o le whaia wā, number 1, i to tonu o le ainga o sari wā, i le tū, le lei, ia whapea fo i le tū leanga. O le taimi o a tātou, sauni uni mai le tuialii family sisters mo le tātou amataina o tātou moli mau wha moli moli. O le taimi o tātou moli mau o le a tātou whenga iai. Talu ai o le tu malo ai o le tai mtanga ruenga po pasa to e tolu lilo mai ava liva. E to tele ona ainga i le tu le tino fa pea fo i le tu fa le anganga o te mana o e spena titia stato taimi tato te fa longo i se tala anga o se tala o le moli mau o nei ainga so se tase pia moli mau ia no lo fa longo mai ar taimi e tu watu ele ava noa. O le tātou moli mau mua, moli mau a uso matua whawhine o lana au auna. Uso matua whawhine o lana au auna, a whapea o se uso, po se tua whawhine, ia ele lei o lau wharatalata mai, i le tātou moli mau le nei a fiapi, ia o le avanoa nei, tu ia li sisters, o le atalaina, a tātou moli mau le nei a fiapi, talu ai e tele lava tātua o whai pese. Ia le la wala u lofa pitoa ia le nai tua whawhina ia o lewa fui le tio to e whalongo le su pong marie tu ia li sisters whaktai lava.
Tai tere lava. Leo foina mai o tau si fonga ua mawalunga aile me ino le tua. Baptai. Ya. Wa uma ona. Pasala watua tatou mole mau pa mole mole. Ele lei pea nga solo mai a tatou mole mau. Uso tua whawhine, wa batu whaaloalo ia autou. Sumai, o leo wa whaaso solo fwe tātou taimi. Lei ape a whaalatalata mai inu mai I wha mole mole pole. Le adwar tātou taimi, le iloa pe tāsfu lua whātua uma tātou mole mau. Vinga mātango fie, ia na saunia, lau taravau, mai le tātou e kālesia a whaaringa. O na o mana o lava o te tū mai le teimine nei, a tono e avea le si ufonga mātango fie rau hoi pese lea. O la alongo mālia i lau tō whaafonga anga sa o mōri mau lei a fiafi. Na tūsira o mōri mau, peitai, wa umare api wa so mar fawa o fa pero ona si le tu ora o mauna vao e no si ai o e saulinga man maftanga ai alu o me la vete mana tua ia o le naivi i ai le tua ai mo no fa lo atu ro ni tangata ia pe fo ona fa lo atu le swafa o le fongo ne fiafi tatu saulinga o lo ngo vau o lo whaiu ia o titimanu o te sau mai le alarafanga le o Solaua Western Samoa. E o au e leo sau so le sunga whawhengainga ia toa tolu ai o au I'm the best friend o lana au auna. O te whaiawa le ainga lea ia o le sunga whawhengainga ia pasta toa tolu o au masalo le lono lua leo fai avai tono la inga lea. E masani no mawatu pe au manawa le sunga whawhengainga ia eti fai aonga. Ma le sunga ia sangote lea no tau silsila mai luma I. O turiosa tu I whamalama o whare. O la mere maupaurai. Ia e moe nā le sunga whawhengainga ia toa tōru o te rita uarawa iai. Mea la uri ia na whai.
ai tēnā no mo watu o la mai whafora vai se tūrou, le mamaro la whia marau tau whaafonga no watu rea watu o la vai o whai atu. O le ui atu le whai to o ngā oi lea mai whamea. Ia e to era wuli nei nao whenenuti ia e malamalame i winga o to rua lea. Ui lea, ia peo no whai atu, o au se wo le nei lava a le sunga atu e toru e ulava na o au se whai a vai tono na inga. E te iane ia au te malamalama le nei lava iai i le sunga le whawhengainga. No masani le sunga le whawhengainga ia pasto e toru le tausanga e tasi le awhi i wasalau warisfuru man tasi ina ua o ase siatu i se o nātu ainga i sātu wala o stangata e fia tele ia tau sa fia ma tau anga whau o na winga. E masani lava no whalongo ia o tau le ngō riva ia au te riva airawa ia i aso e toru taru no e la ainga ia ono o le sunga ia riva sunga le whawhengainga ia o stangata e tau aloa lava lona soifua ma o stangata e tāre nia tele mai o le whai a onga lea a le a onga sa a le metotisi tono sa te puana sa whai a onga ine sunga le whawhengainga atoa e toru ma e o te langona o ia na amata mai ai le soifua ngā lue ma soifua au auna ia o lana au auna e foina lona soifua au auna i ne tua. Mātou mamasani e lea ma le sunga ia toa e toru ia peilawa o no whai atu o stangata tau sa fia o stangata fia lona oranga ia o stangata fo i e tau sua. Malanga mai le Niusila ia ma toi malanga mai ia le sunga ia pas toa e toru. A penano mātou whiro iai ia mō mātou ngā rua ei e le ngata o me whai stono o ainga ia e meise o ngā ruenga ne. Tua saura riva i Samoa, mai Samoa ia e le itari eina e riva le tare leim po le pumonia ne. Tua sau o lotu i le e karasia meo tisi sa te puara e te iane ia ina ua mafuta mai i rona tina matu whawhine mausa i tono o Niusila i o inana li wai lana au auna ia mai o fwoi nailona soifua i ngalue mau auna i ne tua. Peo no whai atu o riva stangata fia tele rona o langa e le stangata fo e tau wha maasa nia o tangata tumu le alofa ia maleanga malu. O riva o le lona ono lea ia o le whanau e to fitu ai o seo mātu a inga o le mwhaiona mafuta mai nea fiafi ia ona ua whaato toria fo i ngase mai o tino o le lono lima nea ia o le whanausa o loa malana au auna sunga e pasto e toru. O tūraia mai rani rea fiafi e whasemuri mau ia e whai ea o masui o le tina o le ainga po le tuafine sunga e pasto e toru. Ona o la ua i tono o la tu ainga ia e vāvara lata tere le lātou mātanga o te iloa ia e lo reilawa tu whawhine mauso ia lautara le lātou te whamaunia o wharongoifo le ngōsio mātou ainga ia e close tere le la mātanga marona tuangane lea ia liva ia au le i whae ia swafa i tono ainga mawhioanga. O lara le no fia imo manatu ai ia o sau a whai no leo masui o le tinara ainga ia e whai semo mau iso na tuangane e pere lava ia teia o ala me whai ia e tusa lava ala ngā ruenga ia ma la me whai e tere la foi ia ina toe ma whai me whatasi ia ma tau sua e ira foi teime e a foi whapenara foi o na pei tau whee e foi na ngā rue ma na no whai stono la inga ia are tere lava teime ai ai lava tinarea ma lona tuangane ia e tere lava na totoe ia ma whai me fia ma whai me whani. Na malanga mai toa e toru i Australia nei ma tuo Niusila muriane mātou o mai ia o i fo isa mātou whamautu iai i le uso seo mātou ainga ua moe mai tia sāt whatua e seta ma le sungat whawhengainga ia la meko ia ma mātou mafuta i fo i ma le sungat whawhengainga toa e toru
ia a o mafuta le whalitua ia lau tō wha se tu rou ia le whalitua ia me sete le nei e whiawhi. O se tangata sa tū mārosi i le tūlanga i le taumawhainga o mātou mea i le o mātou taunu mai New Zealand le ngata o le wā ma aonga ia ai meise foi o le wā ma fo mai ma le mālo wa mātou te o mai ia e leini sese o mātou e māsani i le nei atunu mātou aia ia lona alofa lona angrelei o ia ma le whaletua a la tau whaia mārosi ina ia mwhaio na onga whanau ia whai o na maua ni nai penfiti e so soani i la rewa enga whaftai e lea i lan au auna o le o tōra ngona mai leo au ngā ruenga ia lan au auna sa whaia i stono o lo ainga ma ua maritina whanga ia ma ua marifanau wa mātou tau mai ia e reinia mātou ngā ruenga la iti la fōr whanau ia o ia onga e ta iane ia o liva lava marau tō wha ia sa angariri atu tere no atu ia mo mori whanau la onga mato e piki mai le whanga ruina ia ana ngā ruenga lei sa ia lofa whamau nei stono o mātou ainga ina ua mātou taunu mai Australia. Tere lava ia winga o le nei au auna ia e le ngare tau no tātou teimi e ia nisio tūranga o te vai ai lana au auna lea o le mea lea pe au na tō wha pe moena na au auna. Ina ua mātou malanga Israelu le tolu tau sanga talu ai ia o mā ua nasa mā moe moro uso le ia riva. Po to a o moe are ma moe whaatase are ma se uso ia taru o mātou mafuta ai o te māsani le iai mo o whaalongo iai tala pe a o na tō wha pe moe ia o inanam toa e o wha mauni ai ia le tō wha pe a moe fo le sunga le wha whengei o le tere lavo teimi ia e le moe ta oto ia le sunga le wha whengei ngai tere lavo na mosa whai ia a le leo malia ia lana tangulu o te rei lo lava peise si tono motra nei e tusa lana tangulu mal tangulu o fe au lea po lea lava le ngase o lau moe i lo tinga ina mai le vai au au manganu e fa fangu lava o lunga le tangulu lana o nei e la teimi ia o te fa longo toi lava ia o ma nei lava le tangi mai o lana moe fo le po lana tangulu ia aile teimi o te whaalongo toi pe ua motu. Ia ano o tiro atu lea mo te patu e ia po o ama ia au tiro atu o lai o ke ia a o te whaalongo tu la pa o na mānawa hore si tu lau le maru la whia. Au whaalongo mai po ia ano urorora ia le ia o lai mānawa lana au au le se me o whaare tōru. Ai o na winga ia pe a o na tō whāna na o na e le mawhaia na ngalo iata. Ia, o stangata e maari e tere pēa o na moe, o te iloa ia, o le ua sa roto nei le moe a le whalitua ia lau tō whā, ia ua le o mano rola na uauna. Ia, o na whaaftaire i le tua, whaaftai atu, i le whalitua a mersete, ia, a me se whaura na uauna, wa e o mai lava, i le lua vai aso taruai, ia, sa fa pe lava ona wala watu ia ma fato fatu ia lana uauna ina ua luti mai ona tinga ia pe te iane le mosa va no tina fa ma vai to ison tongane iane le fiafi ia sanga fia ia ta o tura i mai ai ia faisina mo mau i lana uauna i la maftanga ma le tina rainga fa fani fai me fatasi to e fatasi ia ngā rue fatasi whaaftai e le tua i lana au auna ia na ngā ruenga nei ia mo au mare whanau e lo lava le angrelei o lana au auna i ala i tupe ia pa manawa mai taxi o teimi o Fairway taxi ia se o lava fo teimi o tāna na au ia e o tu lava lana au auna ma whao atu se leni mo au ia e so soani le tausinga o son tu fini ina ua whapeon whatau toria i ngase ma i o tino. Ia, manatu le rea whiawhi, la whangata mai se mo mau i lana au auna, tau lava ni e whamanuia le tua, manuia lau mananga toa e toru, ia,
tātou e whairo i rangi marola e whaavau, o uma saunia e le tua mo tāua, i a manuia lava lau moranga, whaatai tere lau whaafonga whaatai. Awe, wa mali liu toa. Wa maua e au penga o le tau. Na whaina mai e Iova. Ua ave se ina Iova. Ia whamanuina le soafa Iova. Whaftai le alofa le tua. Ua whataunuina le nei sauninga. Whale ainga. Ma o stoi pōfo i le nei. Ewa ai ai le tinola na au na pol tuanga ne pele. I lunga o le nei fonga ai le ele. La tau mawhaia e umila o moli mau. Mai na au tūsia o na ua whaifo i si ngalo mea. Ua le tutusa fo i le o langa lato. O au o lona tolu. O le mātou whanaunga. O lo ingoa o fia papalangi. Liva. Ai le i whaia sa o ainga pe tai taimi nei. Fia papalangi i whaia onga. O te whaafitai le atua. Ua momoe atu. Lo uso matua o e seta, tā vita. Mai se fo i o lo tuanga ne matua ia Pastor Levi, Liva. Ai ua sa ua misi au. A ua oso i lalo ia Liva. O te whaafetai la i le atua. I lo na alofa. E le tu la fo ina lava ua e mai se o lo ainga. A mata mai lau tala i Samoa. O Liva. O te taua pea Liva. Ai mai se foi o sulusi. E pei la talata mai lo fatu. Suafa na whaingoa i nei. E o mata o matua. I le taimi nei. Wa whae e suafa matai i ala ua. Ai au tala noa i ai ma o telefoni i ai. O te taua lava o la ingoa. Liva, sulusi, o a mai o lua. Pei lata mai ia te au. O la ua suafa ia, ma o suafa fo ia. E iloa i e tangata. O suafa na whaingoa ina i e mātua ina o soifua mai. O la vea atu le moli mau o le sunga le toi ina i a vai vau. Nisi vaenga. Pei ta ilo mātua wola mai Samoa. O le nei tangata. Te le ilo pe ita. E te le ilo pe ita Liva. O na fōlinga fia i se o se taimi. E ata i se o se taimi. O Liva e pito i au le ia Liva. O tuangane, tu lou ana i o tuangane. E tupu mawalunga au le e ami o le e fai mea le lei foi. I Samoa, o le talinia i Oliva. I to tonu o au talavou i me tutisi ma o ngā sasa. A whaatino i Liva se pulkalami. E manao, o le mea le manao ai. Ia maua mai e le a o ngā sasa, po le au talavou. Te iloe te le nisi o malamalama i ai. I le nei tangata. A tango e whaise mea. O lona leo, e le mana o mia ni mea wha leo te leo. O lona leo ana o mai e le atua. O lona leo na e esel te le. Te le i o le leo Liva. A pese e le watau le langona leo tangata. Au o pei ana o ia la e usual pese. Ina ua mātou malanga mai la. A fe iwa se lau valu se fulmal tōru. Na malanga mai e Liva i New Zealand. O tangata lea.
e ami o tau sa afia ma fonga fia ma fai mea lelei. Ai tau la vale la titi ia. A feiva se lau valu se futoro na malanga mai ai New Zealand. Ona saulo lea wa mātou no nofo whātasi. Isi o so matua lea wa tau whai malai. Ai mai se fole sunga whenga inga ia la meko. O inana whawhai lele o mamai ai. O mātou o langa. Whalea nganga. Whawhai lele o mamai ai mātou o maina o mātou malanga mai. Tonu le lala mai le sunga ia pasta tawita. O inavo ina whawhai lele mai ai. Na mātou mafuta. Ma mātou iloai. Ma mātou mawai le tala le leile upumoni a le atua. Wa tau whawhaatu. Ia a ua mai a la tonga luenga na whaia. Malanga mai leo liwa. Na sau e toi fia fo i sa moa. O na iele mea la watupu. E fi we tau ana ue le toi alu. Ai tasi ale tala aliwa le ai o te toi alu i sa moa. Ona ua mātou iloa. O laua i ai fo i le teine e lai sa moa. Ia ua tau bad fo i ai le ami o liwa. Ona sauloa lea ua fi we ta ofi. O le mea lana fai. O le ia lava ana sulu mai e liva i sa moa. Po se ia na mai le teine lea. O le ia ale na ua sulu. Se ilonga e alu ta ele tu lo wale au fia. To a avi ese le ie uma fo ina ta ele. To i sau to i sulu le ie lea. O le mea la ua uma ta ia lo le mea lea. Ua o fai atulo ia pe a suilo ie. Ai famai le ai a le ai. Le ai mamalo ie. Ai o lo ele si po. Wa moe. Te tala lo le ie tu ila lo na lunga. O tolo tu loa. Au mai le ia lava lea. O walu loa na loa i awane i toi. Ne i toi tau iai. Wa peo le ia lea. Lai ave ilo na mafu fau sa moa. Ia ua fai. Ia a mai se o si o mātou tina. Fai e lana ngā luenga. Ia ona i wa lea ina. Wa pei wa ngalo maalie atu ia te ia. Afe iwa se lau walu sfulfa. Wala au le TMI mua Pastor Willie. Ona alu wai leo liva. Wa alu liva il TMI. Ina ua ta apel TMI le field. Ona avelo o ianga lue i Wellingtoni. O le alunga fo i alna i Wellingtoni. Na alua i fo i aile i toi fo i mai. La tu fo i anga lue TMI Wellingtoni. Ia manofo i ala fo maua lesi. Lesi fo i mea fia i Wellingtoni. Ai tā ua, o lana nofo na i Wellingtoni, na tā ofi mai ai, le e kalesia i Wellingtoni. Le kalesia le na ol TMI fatu i Wellingtoni. Ua whai ai lolo na ai ngai Wellingtoni, ma ua malanga mai lo i nei Australia. Ina ua moe lau tofa. Ua moe lau tofa. Pe ama le lua vai aso talo na moe lau tofa. Ai fai mai lo siu tuangane ia tea. Ua mafia o ese malifale lai mate no foi masi o afine. Ai o tele iloa. Pofia ama o iai. Ina taimi watu ia lau loto ilo olo foi siu tuangane. E to tele matou. Ai fai mai wale lopo fe a o no foi. E ui ia la ina la ititi le matou fale mapu mo. Wa matu foi siu fana. Ai o fai atu iai. O mai tatou nofo. A o lana tala. Kolona fa fine fai mai. Tau tano nofo ia antilangi. Tau tano nofo ia antilangi ma. Anko e kima la fana. O fai atu loa. O mai tatou nofo. Na umis taimi o mātou mafuta. Maliva tulo wale sunga le whawhenga inga. Ile nā mātou mafutanga. E se mawhanawhana. E le se pisa. Le se ngase. O lo uloto. Ia fia si o tuangane malo nā fine. Ila mātou mafutanga.
Whaiwhai a, o wa ai foi. Ia, wai ai foi le mea wa tupu. A matau o atu le lotu, o foi atu. Matau te hoi tono le whale. Ai nofo lava il tāwale. Lai whai al telefoni. Pe uma le i tūla, lua i tūla. Lai whai lava il telefoni. Au lai whai il telefoni. I Samoa, ia mele sete. Lai foi, e uma atu lesi. Ai mau foi lesi. Ona o winga o nei tama, e mata fia fia. Ai au le lei foi. Ia ila le aso na whai ili telefoni. Whai o vai atu i whafua le ista a vale. Ai lawa toi alu foi. Toi alu foi toi whaatau mai lesi kāre toi vili ai foi. Wa umale kāre leana. O walu atu o vala ui sau i tonu al whale. Oka. O whai atu lau tala ni whai. O ai ale na teine te taltala noa i sau i tonu al whale. Ia au na winga na e tali mai lava i le ata. Se ia o ina whaamautu le la ua whai ngā wō mal mawhtanga mel sete. Ma whaatau nuina lo la whaamoe moe. I le lua afe sfutolu. Whaatau nuina lo la whaamoe moe lua afe sfutolu. Ona umalea. Ua fo mai ia malanga mai fo mel sete. Mātou mafuta. E o me fo last time ina mātou mafuta i mel sete. Mama, mātou mauiloa ai fo. Winga fo i o mel sete. E leo stangata fo i tau talso. Ai whai a inga le lei. E le va ai fo ina le ia te au. Malau whanau. Ai whai a ia pe ia o lona whale malona a inga moni. Mai ona umalo watu umatou. O mātou no nofo ma mel sete manata. Ai toi fo i alu i le aonga i New Zealand. A alu lai le aonga upia se avenga mamafa ia te ia. Ia mele sete nei mamaranata. Ai ila mātou mafutanga na o tau mawhai. Ia mātou maua lava fia fia. Awane i manatu ia maranata mele sete anga i aliva. O le mātou mafutanga o wheale whale rente mātou te sifi iai. Mātou te o lava. Mātou te o whaatasi lava. Se ia o lava ina ua fo i mai le haonga. Ia mamautuloa. Ia mamuvlo lātou whale. A o mea umana whaia i te tono o le mātou ainga. Na whaia ma le fia fia. Ma le moni o le alofa na fusia i te tono o le mātou ainga. O le nei tangata. A whai mātou whaalawe al mātou ainga. O liva e mua ato a mailana tupe. O liva e mua sau te tonu lan tupe. Pe mātou te tala noa nei. Ai tasi le aso e vai. Ai o le poto e tala noa. Au sau liva malana tupe. Wa ato a mailana tūsanga. O stangata e whai a inga le lei. O stangata e whinau. O stangata e te le loto. Mai te lelo na whaamoe moe. Ina ua mātou o ese atu ma i sistek. Na taitai e liva le mātou ngā luenga i manata. Whaatasi e fo i malituangane ia whaleo ngā ina. Ia me se lau whai ngā luenga fo ina mātou ia i whaatasi. Peitai. Ina ua whiri lātou. O le ato e taliu mai. E lango le ngā luenga le sistek. Mai e tali tonu. O le whiri ngā tangata. O lana ia mea nā whaita o tasi. Ina ua liliu mai. Matau o mai e lango le ngā luenga tutu o tasi. Mātou te le i whaasanga tau mai lo mātou a inga ina o toi fo i mai lātou. Ele i whaasanga tau mai lo mātou a inga iai. Ai na tu ua ma le while mu mātou no nofa fo i mātou ma le while mu. Wa e tasi lo mātou tantonua. Tātou whaatasi la lo i fol nei malu. O le sa pati o le atua. O le whailonga na le atua e sa waina i tātou. O le whailonga fo i na le atua. E te iloa ia i le langi ma le ola e whaapawau. Lo tātou sauni ma tā pena mo le langi. O le langi e leo se langi e se tangata. E leo se langi e se kalesia.
o le langi a Yesu Kiristo. Mai tātou te ngā lulu e, o lau tāpenanga ma lau tāpenanga. Tātou te whaalangolango i le atua. Au mai e tātou le mahalosi. Tātou te tū maua i mai e tātou le loto tele. Tali tonu ma le whaatuatua. Tātou te iai le langi a Yesu. Wa ia saunia mo i tātou. Ia o ngāle maliu. O Pastor Lilo, Pastor Toe Tolu Lilo mai a valiva. O se launga. Po se whafangu mo e ma. Ina ia whaava noha lo fino ngalo ma lo loto. O tātou iei le taimi. A we te toe ita fua i le sio uso. O lo tātou tau fituli. Iei taimi tātou te langona ai. Ua umi la tātou malanga. Ua whainga tāle au wala. Mai avele umi o tātou malanga. E langona i o tātou leo mui mui. Tātou leo paulua. Ai, wa ai ia Yesu. O ia tātou te manu malo ai. O ia na te o mai a te oe maa ule file mu. E alo ai pe alo va. Alo pea. Se ia o le aso e matala i le langi. Tātou wa ia lo tātou a li whaola o Yesu Christ. Wa fio mai a o langi. Na tātou toi whailoa i lea mai la tau o e pele i a tātou. Ua tō whawha mai tō umau. Ia lo whale atua mai le lota tele. Whale tua ia mersete. Mai se o le no whalo. Ia tau la i la tau ai. I mea na whai e. Le whai whi au. Ma ia mausali lo tau wha moe moe. Ma le mautinoa. Tau te wa ai a te ia. I le na aso. Ua tau la tamai. Para ua tu lea i le. E kalesia manata. La langina spese. E whai uinai le moni mau nei a fiafi. Come up here.
lava le o sa ya lava pale mai lava le o titi lava apa tato mo mag ta tele lava maunata mo o toi fio mai mo tato o mau mal pese nei piap ya o tau mai tau atu ia lewa sa vale mai le suio malo sa lot ya tato mo mau le nei piap fa tai Tarufale au fia ne fiafi ya sa yel manatu na na se special matu le matu vai ngai fai peita fa tu vili se tamai samo pe me fai ona po e mai sana mo mau foi le lunga upenga te fai langi ya se fa fonga ye le malu la fia me se no so leo lo moi ia e whamelan talo i e loto vai vai. Ia tu pe se loto vai vai ai. E whamei te ua umatu lona uso e so o tumaia. Ia o lea la ua tonu e lo mawhawhau. Ia se u la mai e whai atu se mulmau. O na whai ule na mātou pese. Na mātou pese na mātou uso muli muli ia ma se o anko. Ia ai maliu lo. Ia olo ingoa save. Matai pule malo sa loto fana va mai sat puala ia wa wala tali io ore uso so anko le o maliu le o moe mai telo o lo close io uncles mo aunties amato sua foi ia e tu ama malu o latu mamalu fale kalisia e mai se fo o mamalu fale atu e matu o mai e lalo matu levo fatas fa pena vela se anko le to e tolu fale o ngai na liva to e tasi ale to ale to e maliu le to mo mo se anko ya pasta levi maliu le to lo na lua to e tolu lilo mai ava liva o fatu le se anko la sona maliu ai ia le fa fenga anko toe tasi ale toare toe toe au e na tulunga ia se anko le fa le ngaina faila na moli mawi lungo le matanga luenga fa mai ina lu vai fo mai fo ile le sainga fo ile fa mai le fa mtalanga le saina fa le ngaina e se lau lua se fulu tau sanga e te olai o tatu fauta ye wa a pare to ina kango de kio le mikaele ta pel pala Veto le jo anko wa fola iluma le matum tanga luanga fa mai nanu vai fo mai fiu le fo mai tu le me fo ile lona lima fa mai se lau luas fulu tau sanga te olai ma fo na te tanga e toina ha e tala vo wa to no veto lo i la toina anko ai o se lau fa fofonga ai na fa pe mai pita to se lau luas fulu i tu lai te olai ata se anko sa wa se anko e wai nei lo wai e por tu spa e ai le tanga to tato e fio mai Yesu ola ia o se anko la le maliu se o te mana tua ina ua maliu le ex wife o se anko le se na matu ai tangi a we le toa fai malana mavaenga e o mai le oti ele ai se fa lu ai na ai la ia to mata le wari ia avatua le maliu la tuna na mori mau de tangi awe le to ai na wa malanga se anko Samoa fa pea ele ai se la to ngau ia le fatu lo anko ai vili mai se anko Samoa mai san se mea ngali se fa kaui ele me na mana e fa tau ai mona i fonga le ata o le tina i mal fatua le na la foi ai foi mai lo se anko mai Samoa ma tu wolo fa le ingale i plakta ya mantuala o tele vai il fatua le ya mele o fatu lo se anko tala mai lau teine au tele vai
tango le mu lo so anko la na wallet man to la wallet ta tu fu yesa mo tama ta tu nei e lua pito a tatala e lua e ata I to e ata le si pito ma ta ta langa me lo anto e mele sete I o fatu tuli se mo ala ila tamalo eneli o fatu le so anko soli kau ngari ke ngira ka ma le ala bo vai e ina o maliu la so anko le o vai atu le tangi a we a mele sete to fa foi to lo ma fu fa pe mari tangi so anko malana mavaenga foi le na fai o le mavaenga foi lana fa tuala mele na fa fofonga ele matum tanga luenga man e ho o mahilo no ti ele to suiases ai to te sila fia auto o le soifuanga le tatu te soifua molai se o le lalo langi o le angasala alu suanga va tele a to fiki se la kia mele pau wale mea ia mana tu afi e sona va awan ingalo ale lo fo sio anko le na mana o sio anko e avena ia I o le fanua wa mato o le memonia ele o se ko vitina mali wa sio anko a fai no tu fa fofonga ni tala o se ko vitina mali wa sio anko tu te fai ati to ele o se ko vitina mali wa sio anko na mato foi min mato fanua savali o le fale mai ona au na fale ton ai te fa foi mai fale mai wo fa foi mai lunga le moenga na fasili la ia la ia ile matu ta imtanga renga taiminde pasta le mandu pena tatuiona se ise me ona ina tu efe mai ia na tatuiona vai uma fo faula io sole tata fa peta I tau Samoa ata fia oti wa talu fale mai a le wa tailoni ata fia oti inei o talu lo fale mai ma wanga ndana watu ai fai ngalo tu ai wear to o tole mask se au langona langa le ko viti se anko vai yaso atoa o matu fetango fi atia matu fetau fetatalai o mele taimile nei se le ia ma se se matu o mo fa mai ha me sa tu amene ai o se anko le se le lima fo I yasola ele lima mau fo I so se yo o me yari temine e mo yala o le lima fo I le tem bi fo ile o no boto telesana fa na wole vai ai repele le lo fa ye so tama wa maliwa yo aola na upu mate afa e whaatau se ta avale su ta mai Samoa. O te ilola, ua moe ia, ai le afa au au el wharitua ia melena na upule. Pea no whai atu ia manatua afi e sio na vau. Le urua ia lofo sio anko. Te whala watu ma le whaalalo, le matou pese leo, le matou pese muli I le misiona pasta ata. Lea na umatu nei. Alu le matou pese. Bole mawhai ona tatali la wata. Tau te sila fia a pese ia toa e toru. E o na laungutu, e alu o na laungutu. E toi fo I mea o na laungutu toi tu uleleia ine mea lai, e leise maa. O te tamu whai ala whatata, e walu alu matou pese. Bole mawhai ona tatali la wata, o puno ulo ilalo. Mawha pēro ngutu. Ia matou atu I whafo e whameilan whamtalang, suli. Mea na lo whai atu e toi whamuli la kapi, e sau le pese. A o ia lai se. Ele e whaangaronga tāwinga seo. Ko te wala o tulele matou whai pese. Na ia usoi. Se iso suma ia e usu tātou pese muli a lea whamulmole.
le ia le atua. Solo matagofia ar tatou mafutanga nia pia. A o mol mau ia le tali ia seipo sabi. Ia lo taltonu. A fa pe watua le abi o le pai fi au. Ia ia le upu fa samo. So o almo sopen mo sope. Faftai mo le mau faftai la foi pese vi ia le tua. Ia o lo mau ala va no o te tilo atu mo o taltonu. Le i uma mai ia uso matu fa fi le a fai le ai. Ia o le a fa solo tato por kalame. Ia le wa sunga to ina ia aion. Ia. Mole atu le whaftaile, whamole aso mole aploa tuina mai. Whai a fwoi mole mau, le ngata le maafutanga fwoi mole uso. Ia, au lo malanga mai fwoi Australia nei. Ia, le sa o sao fwoi o whamautu iai, i le nai tau sanga fwoi o mawai. Ia, o au ene li liwa. Le maafutanga ma le uso i Samoa. Ia, le uma fwoi na whamtaltali na atu le tua whina matua. Ia o na winga, ma o na winga le lei. Whapea fwoi ma o na winga whale le lei. Ia le maafutanga ese lo vai mo lunga le uso i Samoa. O na tūlanga lea, ese le tali nia. I mei o whai pese. Pei fwoi ia o na sumai i Australia nei. Ma maua le upo le whaltanga. Le foi sa o tu tanga iai e fa vea I lava I misiona sunga tai ao ia Pastor Willie. Ia te le lau taimi o te nofo mai tau ia na me fai le ngata I tono le o le kalesia sa mato mafutai foi I Samoa. Ia malanga mai foi Australia nei. Ia te mai tau lava lo na loto I le ngaluenga le atua o ia stangata loto ma losi tu lai fo e fai eso se mea e fai vi ia le tua sau ia malanga mai foi inisio fa nau e pe o so si la fia na vai taimi sa mato mafutai ma liva lai titi ia le engo nei le sunga fa fengainga ia o uso ia soane me a toa lai titi ro fa peona tu maula vai tono le moni. Ia, whapea foi le busi. Ia, sa whai whora alma tau whai pese ia sola, tono le kārisi, e tele lava na ulai ia le tamai tai lea ua mafuta nei. I mato o whai pese. Mai ese a ta unga upo pese. Ia whaatu se au te a amu. Pei lao pese foi lea na usua ne enisio lau talabo. Ia pese foi lea sa mato a pese foi I lava I taimi au. Ma foi le leo maalie, ma le mātango whioro leo nātai, le na se ea iai, tamai tai leo ema. Ia, ai peo le neitu la, ia whalongo mai le mori maua le atari. Le ana sau noa whapea, o whai le sunga le toa ina ia whalanga ina. Toa au ia le toa, au ta atu le whea whina ia longo no winga, o lau ta maa le matua moa. Toa tolu mātou le toi, sunga ia whalangaina, ia wau, ia male to whai a malo sao loto. Ia le neia fiafi, ia te tonu le tele sa moli mau, ona o lea sa whapea na moli mauina, e tua whine I whapea fole, ta maa ia vai vau. Le usa ia vai vau, ia winga au na foi sa whapea na au na ili. Le uso po le whawhenganga ia toa ia o iai tono le moni, ia moro na marosi, ia whamundia le tua le mafutanga le nea fiafi, so I fua mai manuia. Ia o te talitonu, ia e mole atu le anganga whaftai, I le sunga le to inga ia engeli, ia mole mau mātango fie, I le neia fiafi, e winga I le
no foi ma le sunga le fa fenga nge pasta to e tolu e me se la tu maftanga le ne fiafi a la tu vale tatu mul ma i se vi inga ia usa ni le tol vole ne fiafi faftai Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life. Rose of Sharon, show me how to grow in beauty. First of 10,000, make me a reflection of your light, of your light. May stars shine on me, let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your word speak to me. Show me what I'll never see. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. Oh, make it right. May stars shine on me. Let your love shine through me in the night. Lord, I see our world is dying, wounded by the master of disease. Groping in the darkness, haunted by the years of past defeat. But when I see you stand near me, Lord, shining with compassion with your eyes, in your eyes, Jesus, shine on me. Let your love shine through me in the night. Show me
Let your love shine through me in the night. So praise you. Amen. Umba. So tātou atunu pele o Samoa. Ia o le taimi whapatoa nei o la tau sirsila i ni moli mau mai Samoa i le tuawhina ia e seta matai pule lo ngā rurue i e ka le sia mamona o le kopo ia la ua ia ma le tausonga fo ia malo maua to fia o ali ia o moli mau ia e lua o le a tātou whalongolongo i le nia fiafi whaptai. Whaptai le lofa maleanga leo tsu mawhalangi. O mawhaina tātou mafuta i le neitu na fiafi tātou te mole mawina sauninga fiafi whale ainga o le tuangane ia liva le afionga ia toa e tolu liva po le sunga le whawhiangainga ia pasta toa e tolu liva o se whiwhianga o mawhaiona o mawale ne ia mano mātungo fie i lunga o penga tu whailangi e tuina to i sa mulu mau i se mamawhtanga au mawhata se forma le tuangane mai lava i lo utiti se o lava ina o mutua o au o tipito lai titi le matou whanunga. Wa fo ia se tangata i se lo u whaangalunga tau le ni lava tuangani. O no le mama futanga mai lava i aso o le titi. O ia se tangata i whasawai a tea. I te lo taimu te whanunga tai. I lo leo stai. I se mea mana awai. Ia o te Fefe lava i le tuangani o noi. O ia e sa wai a tea lava i taimi. E pita ia ni o tuputupu ai wa o mutua. O loina. O ia o se tangata alo whawha mahoni. Sa onga lo tuangani nei le mtata ese. A o matu mafuta i nei Samoa matu tele i. O ese atuma Samoa nei. Ma o le tuangani fuli nei. O se tuangane i tale ni a tele. I tele ni tale ni na fo a iei le tamawhalangi. Ma wha tale ni nai o ia. A walo na o langa tuputupuai. Pei o na iei le taimini. O oto whafonga i le si fonga le ni tuangane. O se tuangane te li lona leo. O le mea lufa le ana fo a iei tamawhalangi. Le ngata le na si fufunga leo tele. O ia se tangata i tale ni a tele mea tau a o pese. Awa o ia sa ia o ina pese a mato a waile kalesi a metutisi i Samoa nei. Ia ili le lawala na tapiano. Ili le fula na fuluka tele o taimi. Lo tuangane lea. I tale ni a ia el fatuina o tala fatuspa ia. Masani lava ona alwatulo u kazene whaanofu nuu ile kalese metisi nuu leo whaleasi. Ia ami mai lutua ngane lea na te au hina fo ia lato pese le ngata ilea o lato tala whatu sipa ia ini lato pokala mai whai. Wadwa ia wa ile le whai masau whaleasi. Ia na uloa ina o le tele i oni tamaitai sa fia wole ne li. Polo tuangane lea. Ai pita iane. E tasi lava le tamaitai na fili e ilo tuangane. Ia lea nai uana la mafuta i Samoa nei. Malanga e se atua ilo mai mātou moni usila ai tua i mātou. E mana tua pia ilo loto. E lofo le nei tuangane ia te ama si au whanau. Ina ua malanga atu si au atali i Ausitalia. E sa unila na misiona e alua i Filipino. Na malanga mai le tuangane nei matuina mai se. Vai ngā tupe fo e fisoswani malanga la tali.
Ia, sa au whaftai lava o ia o na lona alofa ia tia. Tele lava o Jamie e lim whai o na whangaluina o ia. Ai o te whaftai te mawhanalangi. O ia au mai e se tuangani. E sili o na au li te tunu lo mātu a inga. Ile lua tua sanga talu ai. Na malanga mai ai ia si au so matuale ai se te sānua nei. Ini mea lo uno fumo au mawai te mili. Whapea mai a tea. I whiawa ai lava o ia le atali o si utua ngani. Sau whapea atu ia. O le ata au e sa ili. O le na maa o e sa ili le atali. Ia. Na mama watu. O lo whainga luenga o ia le ofisa o leo leo. O se whiwhianga la ia te au te whaftai e wa maua si utua ngani lea manoa. E whailoa ia e masi o na atali. Whatasi e masi ana whanau. Ia, peo no tu sila fia. Ua tua whane grandkids si o tua ngani. Ia, au le leifu i lato e pefu i o ia. Ia, ua laki fu i ia whale tua ia milisete. Una ua mawhaifu o na ia mawaina se to olu e le e silifu o na alofa ia te ia. Ina ua ua ia tu nunga o penga tu whailangi. Le vai aso na tia nei. Na ui loa tuai ua avesi o tua ngane i le whanamai. Ia sa o te tano le mu lava au ia te au. Tui nā tu te mawhale langi si o tua ngane. Ilo na mai lo whapio na tui o atua i tono ainga mautaka se kase. Ina ua mai ele lava ia soa e utoi vai mai. Ia ua toi o mai fui o ia le whale. Sa o vini mai ia te ia. Sa o tala noa mai ia te ia. Ma whapea atu. Po haia, sa ia whapea mai. O ia se tala i titi. Te whaftai sa mawale ama no, te tala no ai mo whamaro si au ia te ia. Ai, a o iai o ia whaingata. Ma whi taoro o mai fui o le soifuanga ne o lo tato o nai. Pasta to ai to lo lima. Sa uia e na alu. Ia manu ia lau malanga. O te tantonu mau mautinoa. O omona sau ni ele se mawhane langiri no fuanga. Mo oi. Ilo utoi fo i atu. I te mau whaatasi mai ia. Si o tuangane ili ngalo oi atea. Whaftai mo ngalu ngalei moa o malefana. Whaftai mo mea uma sa e whaia mo lo tātou ainga. Aluia e nā manuia lo malanga. O te alofa tere i a te oi. O te whaia ili ni munu mau. I le suafa o Yesu Keriso. Amen. Ya, le wa saul mol maule a saul ni mai le a foi pese lau taulanga a mol mol. Ya. Kalau fasamo, kalau ho ya skadia lo ya kumma. Ya msalo ele o silfia o mai o ko ya. Ya lungi kanga kai samongi. O malo mo to fiori o le kulo ko ai ko liva. Ko a ko sulusi ko a ko levi o kamar ko fingi makua la la ko nga o leva nga mali ya ku se unga le ngor ko fingi ko ai sa mafuka la va ye sa monge ya o leva fa ilangi le folanga ya o lo ko sia ku le ai nga sa monge ma ko so ka ya ku pe ma ila ko nga ya skadia ya uyang ka ko le mafuka ya mo nga ambar fa nga ka inga ka fia awai ko ka mima sa nginga fa ai or ka ma ya ko liva ya pa wa le ya lo fangia le kwa lo ko fe nga ya imale ko ka mi ya mala sor ka ma ya ma ko kia lo fa ke le aku ya lo fangia fo le kwa le nga fa ma fa nga
ia mo lo fionga ko ai kolu sulusi ia po lo kalinga fa lo ngainga o e ora e kui makangi olo a wale ko e kai me o le uso ia mai se foi o kuangangi alofa ko foi o wanti loko kikele pa no ngoifo ia mai se o palangi ia malosi yo ko loko kikele wale fai mo ka ko la longai le o lavo ka ko va ai kuskusinga pa ia ia le wa fai ko ale ko e fio mai le ka ko va ai wa mongi fa maongi fa ma monga kuspa ia le wa va ka ma lo wo mai fa mai ia wa ko kiki so mai maongi ia o ka ko sa le ia wa le kai me le po mo ka ko fa ka kali ile kai me fio mai ai a ko ngai ku ai fa maongi ia ai mo pe ai o lo le fa maongi ni la lo langi ia pa wa lea a lo fa kene mo le fe au i ronga ko e kai mama fukanga mariva ingi uskanga ka e loko alofa e leo kele a e loko alofa e fa ngau mari leo kele ia le fa maongi ia lo fongia ho ile akua le ki nga mafukia ia mele ia me se foi o le fa ngau salo manata ia mai la ko uma la lo la ko mafuka e ile nganga o le kua le nganga fa nganga mo ko ia mako kia lofa kia lea koro fa fori ki nga ia malo ia malakari ia SMI ia mo ko fa pe nga foi o ki ngoi samo au le loko lo mafuka mo ko kai mi ko sa un kafia awai ia pawa lea ia la ku ia kon mu panga pe on kapo ia ve po a lo fai wala ki on ye on fai wa ia fa pe nga se la ngonga mako kia lo lofa kia lea ia manguia la umalanga riva mo so ngo fuanga le langi ma le ola fa va ka ko ki mafuka se kaimi mo moa ia o lo fa anga ngai mo muri aku sa mo ngai ya ki ngai ma lo mo to fioli ia marki ngai ya ma lo ma la kari ya SMI ia manguia lo malanga liva ko fa fa tele lava mole mau mai si o tatunu atunu pelo Samoa ia e alofa atu fo'i le nu'u o le atua ma si o tātou ainga ia autou e le mana o e tu'u pa'apo e vangar tātou a fiap ia se manatu a umal pese lea la so ona tatala atu lea o le avanoa le ava lava ma le pa'aloalo ia tātou ma tangaruenga. E iai se manatu, e iai nisio nei a inga wō mai masani, e fia moli mawina le maputanga ma le sunga tai ma tangaruenga ia lino mai ava. O lona toe pō muli nei i le malu nei, fa mole la ia ma le whālo la a whapea e iai, se tasi e fia moli mau ia le lei le susu mai luma ino foa ia fa se feina tātou taimi fa mole lava ma le ava ma le whaaloalo le taulanga fa mole le toa manoa nei Tonu olela esulu o aina fatonu o vai tafe mai o aina fatonu le masila e pula le upu foi o ia
Lava. Thank you, girls. Ia o misia lava o tau tai e masani na tau pese I luma a o sau whae mai o ia. E whaptai tere lava mole. E lau whai pese I aso la a o pese po iau ia. Ia e ngole I Andal Sisters. E whapenala la u ngoe whae ngoa I lau vaenga ia. O le mata ngō fie ma le leo le lei. Ia le atua. Ia o le avanoa lea na tatala atu ai o te tilo atu e pei e fōlinga e le eisesi e fia molima. Ia patuan ia e penesa. O mau mea piaka tai. Whaftai lawe le teitei o le sauninga mo le avanoa I le nei tula fiafi. Am fatalo fatu I le tato au fia le nei tula fiafi o mawhai ona poto mai ia awale toi aso o Uncle Liva. Po pasta toi tolu lilo mai ava liva. O lo wingoa o Epenesa, o lo tinana o whanau mai e, o le tuafine la ititi a Uncle Liva o losi, a o lo tina o wola mai e le neila langi po na tausia au o e seta me ripa tawita ia o iulai I le tausanga o te atu nei ia na malolo ai o ia mai ngā luenga. O se moli mau o nofo lava mau tilo mai I sia o sista whaletua lea ia suluia o ia lea matua ia I mātou whapea ai o lea sau ia e whai se moli mau e winga I sia o mātou anko. Peitai, ho tuli mai au e o tua ngane to lua lei tua me a toa maliva ia o te sau e whai se mātou moli mau. O le mātou mawhitanga ma sia o anko I New Zealand au mātou la eiti pe o na moli mau ai ia tu whawhine mauso anko. Tele o teimi mātou tele I mafutai o na sa whengai o ia ma teimi o TMI whialua I lava ia o te manatua e teimi e ma te pu e ele maa pasi ma antilangi e ma te o e asi Uncle Liva I Wellingtone a o whengai e o ia malinga luenga I TMI o na whai lea o na malanga mai e leo anko I nei Australia. Tau atu loa se malanga Uncle Liva la aluatu mo I mātou I New Zealand o le mātou fia ia. Awa aluatu se mātou anko e aluatu ma ato pau. Tele o ato pau e aluatu mana ia. E tofu mai mātou ma mea alofa e latu ma sio anko lea mo mātou a o mātou ia I New Zealand. O le tausanga Avis full malua na mātou malanga mai e loa I nei Australia mana ia o mātua le whawhengainga ia la meko tāvita mamam. O na mau ai loa le mafutanga ma sia anko. Ina o mātou malanga mai nei Australia tele o teimi e fo I eilo tina I New Zealand. E na tuua lea na o au ma o tuangane ma lo tamaa. Alu la lo tina I New Zealand. E la tulo lo anko piki au. Pe lua tolu vai aso
o lo sau e lau tina i New Zealand e matino no fo ma anko male Maranatha ia malona tina o winga la sio anko o te mai tau lava i teimi a o matou mafuta o se tangata he has a can-do attitude i to tono le ainga e moli mau ia nata o sio anko na te whaia uma whi au to tono le ainga. When I say whai uma whi au, nata knows my uncle does everything. E o ai mea ladies are supposed to do e whai uma e sio anko to tono o le ainga. Tele lau teimi o isi teimi o tele whi alua i le lato whale. Ona o le leanga i o whainga o tangata nei o Maranatha a o ma whiola mai. Po le ale mea mana o e Maranatha, po le alota nau i se mea lei ate au, e umalelei ana whamalia lo loto e anko, e ave le mea lea ia maaloa a Maranatha. Ona o le fialu le iei, a e saua si au anko e whapele au. O isi teime tu ua mai le aonga, o te sau, o lai tu atu lana tā vale mū la ua manata, e tuai lona o sau whafo te wai atu whanu no mai lana pupula. Pea na moli mau i le matou ainga o sio anko e leo tele. O sio anko foi e fia i le pese. A whai ana whi au i tutonu o le fale e pese lava ma whai ana whi au. Pese lotu, pese Samoa, whatoa out mai nei pese Samoa, a tele o pese na oiloa o lau anko. O sio anko foi lea, a eti e lana tā vale, e le ola sele tio, e pese ana ia el mea e matewhia ai e pese lava ia te mea o nofo ai ana ia i Summerhill o te aonga i Auburn. O te latulo lai tū mai lantawale o i loa foi o le a pese lava ia e taua i Summerhill. A te mina, it was only Parramatta Road. So there was no motorway. It was the longest drive from school to his house. But o sio anko e pese ta ilo fo I remix ye out mai nei. I remix a sio anko sa fai. E pese lava ia ma fai. I la ova ai fo I sio anko a mato wola mai. E fai tu fafine. I le va o ia. Balok tina. Ai le ngate lea o aunties. E ese ma le fa alo sio anko I ona tua fafine. Po o lea ni la tau lava me fai. O sio anko e toe, pula ale leo te leo ia, e toe sawa ia, e toe fai mea lai mana na o iei, ia ona tua whawhine po lo tina. Whato ai loa wo le fia lo anko ia matou, ino matou le toe fo I mai ia, I le ngaluenga. Peitai, I le matou wola mai, I tutonu o le matou ainga, I tutonu o le ekalesia, o se tangata e whamaoni. I ona tiute, I so se mea na te whaia, e whaia e ia ma le whamaoni. O sa umoli mauna e sio anko, te loa e agree umayena your cousins, because my uncle, when he loved, he really loved. He was always around us when we were growing up. Te leo mea matou te loa. Na matou maua mai ona o sio matou anko leo liva. Talitonu le loto ua moe o ia. I ona toe aso sa mao atu ai ma le uso I alau siva matala noa ma anko. O matou I loa le loto ma le mana onga sio anko. O le matou te talo. Le atua na te sila fia mea uma. Na te fōa I mei o manatu lelei o awala e te tau ona uia. Ia wā mātou te toi fia wa eisi o mātou anko I le langi ma le ola e whawau o na le swafa Yesu. Amen. Alola vale. Lava pale mai ma le onsa ia o te tonu e sa tu atu lava le vanoa ia o te loa po I ma le mautinoa o lo tau anganga tau te alolofa I lana au auna le le tau mo le maula
A le taimi whapatol nei. Ia, o le main nei o le tātou mo le mau. I alo, ma whānau, a le sunga le taimi tanga renga ia. Tō e toru liva, tō ai, ma la watuai, ma le whālualo lava, ia. Al soro mai a tātou. Pe ia ona moli mau wina e le tele o moli mau. O le tamaloa e avi tamaloa. E to tele fo ian whānau. E le iloa pe o tangi mai ala nis whānau. Ia. Ia leri. Ia. Patalo fatu le. Pa ia la silasi o le tātou au fia ele nei a fiafi. Ia o te manatu ai le ia mataina ia se moli mau. Ia momono o whailoa lo tangata. Ia o au o salo. O te talitonu ia sa iei se tō whawhine fo i o le tamā sa whapeona moli mau mai sa moa. Ia o au tōnu a lea sa ngā i atu ia le tō whawhine o le tamā. Ia masa ili sa moa. Ia o lo utina ia o le whale asi. Ia peita ia o le ua mātou malanga mai nei male whanau. Ina ua maua le mātou so ta inga mal tamā. Ia o le ua mātou tina ia i le tina o lo ia i taimi nei. Ia me le sete. Ia o au e matua ai o le tolu sefulu walu nei o tausanga. Ia toa whala u whanau. I le mātou, i le amatanga o le mātou mawhitanga ma le tamā. Ia sa anga i atu ia le tua whine fo i o le tamā ia i seta. I Samoa, ia masa ilia, ona mai lo uolanga atoa, ia o tele i waai ai lo tamā. Ia e peita i sa malanga atu ia le tō whine o lo tamā, ia masa ilia i Samoa. Ia ma mātou maua i lola mātou fiso ta inga i le lua afes fulvalu. Lua afes fulvalu ia maua la mātou fiso ta inga, ia malanga whaatasi atua i lola ia lea i Samoa ma le tina le ainga ia melisete ia ma whapena lo na ia luatu maua la mātou mawhitanga i Samoa ia ma amata i lo na whaanga ioi ia mea mātou te o mai ei nei o la umoli maula o le tamale nei o se tangata e whinau o le winga o la utala o le tangata e whinau. Ina ua ia maua ia la mamawhitanga, le mato fisota inga. Ia, ele ito e nofo nofo. Mea lava sa whapena o na ia whanga ioi. I le au mainga o mātou malto lua mal whanau. Lua afes fulvalu na maua le mato fisota inga. Ai lua afes fuluiva ia oktopa. Ia na matou tuua i Samoa matou malanga mai nei Australia. Ia ina o matou malanga mai nei Australia. Ia o ina na whaauau i lola matou mawhitanga. E o mai le taimi nei. Ia o lo matou mawhuta pea maltama. Ia peitai o le molimau. Ia o se tangata e whaangalonga tau na winga. Pei o na molimau nisi o le aufia. Ia o se tangata e alofa. Fua fo ile olo na alofa. Na ia maua loa ia le whamatalanga ia te au. Malanga tulo i Samoa. Ia au mai lo mātou malau whanau mal tolua. Leo mātou mawhuta i nei. I le nei atunu. Ia o se tangata fo i e ese le whaangalonga tau na winga. Ia se mea e le fia ai ia e nofo nofoa. E le taitai whapea whaali mai ni ona fōringa e le fia ia mātou. Se ilonga fo ila e tate nofo mau tawa ai atu wale
tala noa mai ia no tailo le e le meo lo le fia ai ia no ta faide iai pe ese meo fa ale tonu ia e tala noa mai fa pena ia o se tama e alofa ia matou e le tai ona tu ua e so matou tamase me matou te manna o ai o ina e matou te ilo ai winga o le tama ia e le o ia o se tangata e mai taita a o se tangata e alofa mai le matou malanga mai nei Australia ia e matou te o mai o le mea moni ia e le ise sio e o au e tele iloa failenga luenga le o le tala au o tele iloa u se ili afi pe taina o matou wo i ngaluenga ia ma uwa vai ai ma fa masani ai ia o inana o loa u le ili afi ia o mai la terminate ia wale le foi la tala au ia ai e yai nai vaenga le lei fo ina na fa pena na fai malu I fo ia tia ile ina wo mato wo ile sia so le mato tanga la au te leo le mato ngaluenga peta ile ma fai ona fa malu le mato ngaluenga ilunga le mato loli sai ai no wo wa ai ngaluenga tele o fa to le tama ele mafaion ele o fita to la pisi lungole o tato lodi alan talan fai mai atia san ngawa e fefele akai le fatino al ngalwenga o ina tele to tau tala la se up ai sa fatino lol mena mana o fa malu lungole lodi ya la mena ye na ofi umale la pisi lungole lodi ele ia se men to toy o ina na lo ai le ai e matu ale tala awalo tamaya ia o se moli mau na ile nei fiafi e pu wale moli mau ia o winga na le tama o se tangata ya lofa o se tangata lima foa o se tangata fo e fai a inga le lei pe on moli mau nis o se tangata e le mafai ona ia o le alava le me e fai ale ainga ia e le mafai ona ia tu ua e tu lava masavali ia pe o se moli mau na le nei fiafi ia dad ia matou te alolofa mo oe ia manui tele lau malanga ia faafetai e manui al tatou mafutaga ia e momole atu le agaga faafetai ia i le uso iā salo ia mo le mau taua e le gata i lea ia o se toe whaamanatu mai e alai winga o le sunga le whaafengangea pasa to atolu a o whaisina o tamai tala lea winga le whaife au whaamolmole lava le au whaipese lea tuila e pasista whaamolmole o lo tau wanoa pea umaro tamai tala lea whaamolmole lava ina wa whaalongolongo mai lalo o whaile mole mau o le uso ia salo e winga i le tamaa whaife au e alale le loto whinau ona o toe manatua lea o winga o le tama. I vai te mio a tau a matamata na o le ae o tātou ia alo matama whanau o le lotu le a o la tau ae I lungo le la au. O saule I nei, e eila le tasi aso o le aso whaleile. Ai maua le maanga luenga maritama. O la se la au. O le tau, e lima se lau tāla. O ulatu o utu lalo le la au, o ma ua fo e le se mamai ae, se I tulo. O utu lunga la au, o utu lalo la au, ma o fai atu lui, le sungal whawhenga inga. Pasta. So kwa ki le ali o le la au ali. Ai whemele ka lao le, whamtalanga al whaiwhi au. Mai so kwa le iso loko ali ai sa ngalo ia tia ule mea le teu tono le loto le whawhianga inga o ie maua mai se taulanga mo le whau maringa luenga le atua a pēr me sa mene ve le atua sa lilo sa ule ilo ina le mana onga le whaiwhi au sa ulo le whaiwhi au ulfuspa sa ulo le whaiwhi au tu ulfuspa tu te lo tu falunga tu lo to te mina tu amo mombo ala lo to le lo fa fifia
e lo mal fefia. Se e lalo to e latu. Se e lalo va tu fa atul e fa. Va tu teme ale le ape fa. Fa mai lo malantala. San. Le tatu taulanga le tatu taulanga masuaki. Te roi nganga to ingalo e lo fefe le la. O se fe au fa pitoa. I lo lo fa ile atua. Pe tetele, pe koliata, pe maunga, pe vifo fo ivanu. Awane o tatu fefe ya. A pe me se amene vele atua. Ya tula e pasistas o lo to wa no nei faftai. Talu ayo le tuai mai le afai pese le ia fa molmole ia alo le sunga al fa fenga ia tatala pele ava no mo ita tau faftai. Awale atu vale o tso lotso ia o tso fatu tua ile tua. Ia fatu tua mai foi ia tia. Awa a faita atu teola. Tatu teola mole ali. Pe a fai eoti mole ali. Ole nei pe ola pe oti tatu. O tangata lava ole ali I tatu. O te whatalo whatu le paia ma le mamalo si tatu a inga. Ua mawhai ona poto mai le nei tūla le awhiawhi. Mai lava le taitai o le tatu sauninga. Susui sunga I whawhenga inga ma o la atu whaletua. A le ngata whai leo le paia ma le mamalo si tatu a inga. Mai lava I maunga tele se ia pa ia maunga iti. Whatalo whatu fo I woma e maasani o whapena ona tatu whai sauninga whatasi le nei awhiawhi. O te manatu. So tele lavani sia lo malama I lo nei tangata. Ma o te ilo fo iolo ia inisa o tu fasilisili. Ia pole ale fisota inga ia pole pitanga fo iolo nei tangata. Ia maleta ma fo pena ona to oto atu ilmanei. O au o Marian Niva. O au le ulumatua o grandchildren. Asio matu papa pole tamane. O lo tamala le fatua umatula na molima. Ia aolona tamale ta oto atu ilumane. O lo tula ia o tau lumai le nei awhiawhi. E fia whaisa moli mahu e tu sai foi ma le mawhutanga ia ma le tama. O le nei tama o se tama e anga malu. O se tama e anga malie. Na mama futa ma le tama ua se fulu wha o tau sanga. Ina ua malanga atu I Samoa I le lua fe se fulu ma le valu. Ma o le taimi mua foi le na fatua o mitai. Pe fatua o wheloa I foi I le tama o lo tama. I le mama futanga la ma le tama. E le se mafutanga sa tau whamasani. O le aso na ma wheloa I o le aso foi na matalatala noa. Ia ma masani ai lau. E o mai lava I tutonu o Australia nei. O te manatua ina taimi a o alu ia le masu e ma le tama I ngaluenga. A o tango lai whaasino ia le mea po ngaluenga I taimi mateo ai. E le ngata ina whaasino le mea. Ai te alu ia o matai le waainga o le tama. Ia alu mui. Ma la vevea a. O le tala lau te whai le tama I le tele taimi pia mau. Papa, awa te moe. I e moe ta whiala me wata lunga le langi. Ai ata whamai. Le ai. Tele moe nana mea tonu ale na o mana o ye mai o e ta teo mai. Tatala noa me whaala o mata. A alula le masu e male tama e le se manga luenga ma wale aso. Whamele tala le tama ia tia. E whai aso le alii. Ai a alu le masu e male tama wa mawa se manga luenga e whai. Whamele tala le tama. Whawhetai le alii lana fua I le ne aso. O se tama e le tangi ni mea e le mawhaiona ia maua. O se tama e lotu alofa. Ina ua
whaasolo na mai le tama le ainga. O nana na amatai loa, ona ma le toi o ma le tama ma te sue, ma te sue ngaluenga. Ai na ye temi mana maua i ave e fofo ia ona vai ia po ona aufo ia po lona tino. A ma watu la i le fale e fofo ai. E umalona fofo le tama fesili le tolua le tama lua le fo ane. Famai, did you make any soup? Ai famai le tala fine. Oh no, not today, not today. Ian mateola i le fale mua i capromata. Ia ai le imamu, nmfatua maole le fale. Ina ua tau fiala le tama i le fale mai, o le teimi mua fo ile na fato a tau fia le tama. Tasi le aso, ia ai malanga le tina o le ainga, ia po le fale tua fo ia me le sete i New Zealand, i le aso e tasi. E au mai vai au wale sa ilinga manuia le tama. E le imapu le tu vili mai le fale mai le tama. Misi e te tonu se mato ainga. Ina na o mato le mato fale. A o anu foi le aunga. E talo o malolonga i lua vili. A o nofa le fale. E le leise nofa le fale. A o moe. E mua vili li sa mafa toa o moe. Te mana tua inala le siafiafi. Vili atu le tama. Vai me le tama wa o tangi famai. Ta pe telefoni. Ta pe telefoni e alu moe ta e au le aunga. Se te le mana o te vai atu e tangi. O se tama e finau le loto. O se tama e alofa ma le whamaoni. Ina po muli. Ina ua umala na whaunga. Sa whailo tala ilo tama wha. Dad, te le moe le pole nei. Mau te le alu ese fui mau ta whao papa. Mai tala o tama pule oe. Sa uno foi una altafa. Pese una talinga o tele yalu ese mai. Ma lo leilo. O le tai o la vale nai tu o ai le samale mafutanga. O la na upu muli na vai le tu le samale mafutanga fa mai. Wa uma. Ona fa fetai le tu le bano. No fa pena ona funa foi ona altafa. Mau susua ia pese. Ia ai peitai. Ia wasola leilo pole pa ulua lo leo. Ia pole mea o se situlanga. Ia ai papa manuia tele lo malanga. Misia o te tonu se tato ainga ele ngata leo le mafutanga. Te alofa tele mo oe. Te wala awatu. I nei o tuangane ele ngata leo le uso se mato usuina se pese. E moli atu ai o mato alofa anga si o mato tamane. Fafutai. E bei se vai ona Le matui maletina Se sapele le amama O moa watua na folina Se moi loi matas Loi matas Sola e tua le mafutanga E ana mawhaia na o taua le o tinga Papa ea, ia manuia launalanga Ta whasolo ma whauwhanga Se na whea whalinga E nenga lo oi lo Time you know
O te tolu le aso le o se aso fia o pasta toa e tolu liva. E sili le manatu o Iova le oti ona tangata a mi o atua. Le otie o fea o iai lo tui. Tu unga maue e o fea o iai lo mana malo. O le wana o nofo. Ma o mafau. Pe ana fa pea ele ai ia tu la fono o restrictions o tato ye ne tu la fono covid o sa soli si o matau ainga mai samo ia oa e manga lua la tu watu e lua na vainga mua o hau e fai masui o le ainga o melisete o hau foida o le afafine fa le anganga o lilo o toa e tolu liva amene o hau o te sau mai le ainga o melisete mai vailele fangaloa ia le ala la mai ia le sunga le supervisor o ia fito i tonu ai fo ile nei ainga e iei le combine na o atu ai le sunga liva i Samoa tu lo le sunga le taitai mtanga luenga Maranatha Sister Division. Na o atu i Samoa e le sunga ia liva. A o ia. A o le taimi lea, la i Samoa ia i la ua e whaimana i o matua. So es taimi e tau lu atu ai Pastor Levi i Samoa. Na vili atu leo le telefonia filinga ma ana manu. O le wa matau no mai e ele mele fia fai ia o le masani la le nei ainga o le maona ia mama tua ia fia fi malava ia peta iane e ele afia fina o fai atu ia melisete mele sautau le nga le mana o ia fai fe au e ia mea e o te alu atu e fai ai sau e te alu e fai mai lata o maftanga ma le lilo ia o manatu o le afia filea o le alu atu ai le sunga i le li ia o ao manatu la o ele nei afiafi. Lona winga e fallinga mai e ngā sese tua a o matau le au o lo ave tua ai le ave mai luma mele matau tano ai Pastor Levi ia
Ona fesilisili leo lea wao, sunga tulou le taitai, whapea mai. O le ale telefonia le seo na kasen. Au le kasen lea, e fesili ai, ele fesili mai ia te au le numera meliseti. Ai fesili mai ia te au le numera long kasen. E su e le numera meliseti. Ia, o anga ia tamatala wa 5. Ai, o tua na ile sahapati. Sa tua i dunga o le matanga luenga mai ia whapea mai. O ataina mol mau le sunga ya pasta falelei. Ele ita fanga lava na moli mau ilu mafa mai ile matanga luenga ai se teine se tama ita ina te fika ina ia o te le to mana o te tangi falua mau le sapati a ole aso ole vai aso ale na fesile ile numera melisete o se tangata e malio na winga o se tangata fo I amana o lava ile mea no matter what he just go for it amen. Tau te sila fiauto. Na o mai liva I nei pe luona vai aso. Ai o vai mai watu e alwatu liva I Samoa. Ona o whai atu lea mele. Se mea mo I le mea lea. Ona e iai o langona. E lai ti mele sete. Ia ai matua na ia. E mamaolo o mawhau matu langa nei. Peita iane. O le vala aua le atua ma le selection na le nganga pa ia. E po lea nganga pa ia le tangata. E fina ngalo. E tu u whawhia ngai. E whau tua mao ngai tu finga. Amene. Ona whaamanuia leo le atua. Ile uso ia mele sete. Wa au mai nei la. O le taimi lea. Na o iai Australia. Ai ave loa mele sete ile fale mai. Ave una ua whaamanuia ina ele atua. Ua iai se tama ia la ua. O le aso le na ave mele sete ile fale mai ile po. O mato mea ai le po le asfara ile na whai male sunga le whawhianga inga. A o iai mele sete ilunga e tau whao le oti ma le ola. Ai pa o mai whapea ia tanga pepa o siu pipi matalo a pasta liva a la ia fo mai la tu mu lunga o le moenga o melesete a le sau mana mea ai o pipi matalo ese fo le tale ni lei fai au o le fia ia tau sami amen o no whapea le o tu o au le o te alo fai si o uso le tau fao le manga lo maleola a le vevesi mai diva ta ai o au nei na utangi ilo walo fai se oso a e wa o fali wi fo ma ai lo mal fai fe au na ma ai mal fai fe au o fa pe ai fo pe wa ngale anga si oso a wa silia le vala au lia ile au ma wa se si le vala au lia wa a o fa pe ta fe le fai fe au o si ona to alua o si ona o le wa ta talo wa dunga tai matalo a le tau sa mi liva o lona vai inga le au le mea ai ia na ma ai lea uma loa ua manuia mai mele ai tau whaola au I ona o mea ai aliva ia peitai na whamanuia lea tua isi o la ainga vi ia lea tua ina ua mātou malanga mai Australia e ele taimina mātou nofo isi a o pulotu e iloa le leia liva le isa tupe o ananga luenga e iloa liva o le ale tupe e maua ala manu e le isa tupe le ato filinga na saula oliva fai mai sauni mai feeling a mote o le ngaluenga lea e mono mai oliva to ititi a fo le ngaluenga e a mai maa malana tala awane ilo ala manula utupe na e te alo e fai ai sau fa atau ia no sau ala ia mo fia tene mafai se fai au ona utupe ia e mai aliva e ilo ai na le tangata e lima mafola le tangata e loto alofa amen amen to te ilo o to liva e loto maulalo liva na va ai tino mata feelinga fo I mai atu I mata fai au e lei fa pena tau I masui fai au na mana o ia tu ile me waloto ia ia na tu malele fefe no matter what le anga ole choice o lana feelinga o le mea mai le atua amen le wata to ia le nei afiafi le wata oto atu ai liva ile mea na mana o ia e foi mai oti ai amen o stangata e loto maulalo o stangata e tumu le alofa ai o stangata fo ia mimita ala unga liva I Samoa o le afola unga e famatala lava o lana teine fa mai o la teine se o lau teine e mimita I lona tō lua tu lou lava le faltua.
o se tangata e mimita. A manuia se mea e whai ona o mele, e mimita, e le tau fiofi, ai whai mai lunga le taime a vele whi aua le atua. O na langona na, Malaysia o na vaivainga na, amen. E le ngata o tau mafutanga, ia e mimita isi o na, ile na pele ilo na lotu. Ai o se tangata foi, e whai a inga le lei. Ua ngau sia le tōtu, sa tōtu o isi o matau a inga. Ua sola le lupe. Sa olo i o matau talinga. E ua ngau sia. E le toi langona le oliva. A le soifua o le nei au na malona soifua langolango. Ile au na le atua mai au lana au nanga i dumau le atua. O se launga ia te oe ma le ainga o le atua. I te tonu o le mātou mafutanga wha le matanga luenga. E le ta ua e liva, toe e ina o toe e ina. E ta ua ona toe ina o na uso. Amen. E ta ua e pasta liva, ia lona a ia ona toe ina. O uso. Toe afe e whalongo, lausunga toe ina ai, e whapea, uso, e o a iala manu. E whai mai, uso, lan toe tala lea iala manu. Lon toi taimi. I love you, Uso. I love you, Uso. Whaftai Uso. Whaile mea wa e loto a Uso. E tau mai le wheau lea. Ua sauni, ua tā pena, ua sauni lava i ele nā tae au. Ua lata mai. Whaftai le leo langa o nei whai wheau po lona soifua au ona. O se lui, ai o se tangata foi, e a au maa fola i le ngaluenga lea tua. O se tangata e loto i le ngaluenga le atua. Ai o se tangata e whai tua whawhine, e whai uso. E re teimina tala noa mai lanu tua whawhine, lai titi, ai whai mai. Hi my darling. Hi my baby sister. To e upo le tangata, e alu malona whatu. Ona tua whawhine, ma ona uso. E iei taimi, e lu ngala lo, ma ua wheanga ma whalea ngaina. E le ni wheanga leanga, ai matatan loa ma toe ina. E whai, e ilo uma mato matanga luenga, o nei toe ina, o lau challenge a iei sa pati uma. Leanga o lau woma mai. O se tua ngane e pele ilo uloto, leanga e whautua e tūlo i dunga whai mai, sina whautuanga. Sina whautuanga o na oiloa lea, e iai le mea leo wa tupu. Ale afula utalavo e afula mato au office ia ai whaftai nei tua ualu ia ai ole aso o lava le fau i lona o langa tau tua i le atua whaftai tele lava pasta tuila epa o le tele o le share pasta tuila epa e share mai foi pasta liva ia mato ai tele foi se anga nai tue ina na ia lato lango sua isi o lato uso nei whamanuia le atua isi tato ngalue ngau o e lo mai mo mai i penga ta whailangi whaftai lo o tau alolo whaile au na nei ai mai sele whalatua ia melisete whaftai a inga wo mai masan ai mai sele a inga whapelepele o le atua pole au pa ia le atua o e ua moli mauina le nei afiafi e whasino ia pasta toa ai tolu liva ia whamanuia le atua i ona toi time ona o Yesu amen. Talo fal mtanga luenga. O wea tu tau le fifir tatu mtanga luenga fulinga mayoleta tu tali talinga asua. Ia o le afiafi le nei, ia o le afiafi e tatu te mulmule lofa ila na uauna. Ia mo ila tau e le silafia lo nei tangata ia o lo uingoa i o tana matai. Ia mua no whatulo watu lau whainga luenga malu le tua. Le ngata lea ia sunga teitai mtanga luenga mula lau tō whalatua. Ia mai se lau au whainga luenga pa ia le tua. Le ngata lea sunga tō ina ia mula tō whalatua. Ia mai se ma ABCS on wheo no tātou mafuta le nei afiafi. Ia no nofo mai lava i tu o mo whaalonglongo mai mun mau. Ia te loa ia ele o o se alo le sunga le whawhiangainga. Sunga le taitai pitanga luenga. Ai o le ala le tūlai. O
O le anganga whaatai e ala i ana ngalue ngā lofa pe ona mau nisi o le tātou ainga, mai se alo ma whanau. O te le tau le sunga le whaafengainga. Ai le tausanga e lua festival ma le ono na mātou malanga mai ai i le sauninga ia o le whaafengainga ia Pastor Joshua. Na mātou tuai sa mua ana. Tam whaid whaife au ia sa mātou o mai sunga le taitai mtanga luenga sunga le whaafengainga ia Alamanu ia le ngā te leo le whalitua ia whilinga. Na mātou malanga mai na o mai mātou e sunga le whaafengainga ia mātou mafuta. Umi lava se taimina o mafuta i le ta mawhaife au. O le taimina o mafuta i le whaife au pena saunoa nisi o le tātou maftang. O le tangata e whinau. Na whapela se mole mau. O le sunga le whaafengainga se itulou. E le mawhaiu na alu le whaife au le whale ai le imau se ngaluenga. O le tangata e whinau tele. E le ngata ina alofa ilo na ainga, ai alofa i le atua e fia maua se tupe ave mo le atua. E vili mai le whale tua af mai ia, o le alava la apung sa le tau te le toio mai le whale, a lai fi nau lava le fifi au. E le manao le fifi au e fia ailo na ainga. Ina wau i e tonu na usau i au sa liu te le iloa tala au. Na usau wa ai a e fifi au se itulou. Ia o tamu whailoa le au au, ia. Whaasino mai le fifi au. Ia o se experience matua sidi o na o ngā ia tea. Mātou wō, mātou ngā lulu e malanau auna. E matua le whaife au, a o nā alu le whaife au lungo o le loli po le piti apu se itulou. O le tangata e matua tala vou lava se itulou. Ai ei la le mea o te fia mo le maua ia i se tamā whaife au. A whai mātou ngaluenga i mea o niu se itulou. Mātou te le haiainga mei o stamp grinder se itulou. O le whaife au e iai anga piki ngā manga suo. E sua e runga au le ngiu. Ia, o mākou la ngā le whaife au. Saan se kango e whaidmea ngā. E le ise loko le la au ngā. Ia, a makalonga o le kolo pā se itulou. E whai asina mafa. Ia, tu i roa le au le ngiu lea. E sua e runga. Ia, umai funa pei i ana stamp. O le tāleni la nā whaifi au e le maua te le nisio o nisio le tātou a inga e ka lesia malu lau fia lātou te rei loa. O no le niwe whaisina vai vai. Ia, o le mafuanga nā no vai son. O le whaifi au au na punau e stam le melo le niwe lea i stam le kolo pāse i tulo. E sua runga o le niwe. Ia, tonu e sefe mai eina i se eleni. Ia, e sosoani e le au malanga luenga le tua. Ia, longo tala i oa. Whaangasinga sela na wau. Ia, sa whaina tā lava o na wātu i mautanga singase o na e whai lava sina whain tā o le oitonu le whalemai se tulou. E ina o mōtala ua sausunga le whawhenga i tualo na mauta. Ia, sa o wasiasi atu e lana o auna. Ia, e langona lava le whanonoa i le vai atu i lana o auna. Ta oto mai lo na muenga. Ia, ngā te leo le malu la inga sa iai. Ia, o ulatu lea, o nofo ma o tala noa atu ia se o tama. O te whaatai atu ailo nā ngale lei, ma le alofa ia tea. I mea uma sa la saunia ma le whalitua ma le nofo alo taimi o mātou mafuta. E i tangata ia e alu alu ngalo me alofa le tangata ma me le leina whai, iawa. O te le nofo nofo ai ia i le nea fia e tau peona whailo atu lea ngā ngale whaatai. O te whaatai tele atu ai atu oise o tamā, whaatai whautuanga, whaatai mea uma sa e whaia moau, o leo la whinau fue. Ia sa e whapenau ne susoani e lo ni tangata ia te loa ia. Whaamniele atua, i le whale tua ia mele, ngā te lele no whaalo, ia maisel pa ia lasi lasi o la inga le nei tula la fiafi, whaamniele atua le tātou fiafi, whaatai mo le avanoa. O te le toi tata atuli, pe o te whawhanu i lau pele, se ia whaitalia o ia. Ua moe lau pele, e le toi nufo mai o ia se i whaitalia o ia, ai o le finangalo le atua, e toi nufo ai o ia ilunga.
mo i lātou e le silafia lo nei tangata. O a ua o pulu fui tuli alo. O se tasi o tali i o le tamā. Se i o whamatala ina le mamafutanga ma le tamā mai lava i le amatanga. Se i au o mai le aso. Tari tonu ua vevela le whala. Ai le mawhai ona o whaangalo ina me le leina whai e le tamā. Na mawheloa i ma le tamā, pe na mamasani ma le tamā i Samoa. Ia i taimia na whaamatala i nātu e nisio i lātou. Le taimia o tamawhai atu le tamā i le tina o le ainga. Ia fiafi o pō o aso toa na ia whenga i le au talavou ma mātou fundraising. E ngā lue le tina i tua i le whainga o mātou whaapāpā se i tulo. Ia ai pupula tua ia ma le tamā. I le loto le tamā i nā taimi. Awa ai le tina. Se pe o ni ufi e tutupu ilo na tino pe awa ai atu. I le ngalue mai o le tina. I taimina ele i mafuta a o lae e feo ai. O inana a matai o na mamasani mai ei ma le tamā. Ma whapena o na mawheiloa i ei ma uiloa ai. Le tangata e inoa i aliwa se i tulou. Ona o ola i ei le tausanga e lua afes fun ma le wha. Ona o walu le ni usila. Wa whapena ona liliwina o elo anti po adopta o elo anti. Ona o iai le ni usila e whapena ona malanga atu ai. Ma le tamā o ia o se awao. Ia o ngā whaawa o ia na whapena ona whengai. Ma i lato i ni usila. Lea na whapena ona atu o atu ai. Ia ma le sunga le whawhengai ngai a whai upu. Lea na whapena ona malanga atu ai ni usila i nā vai taimi. Ona whapele ona maua le ekalesia ngā lua e le tamā. Ia o le ekalesia i papa toi toi. Ia o ina o lo o ngā lua ai. Ona whapele ona mātou ngā lulue ai. I to tonu i papa toi toi. O le mātou ekalesia la i papa toi toi. Ia e na o le tolu a inga o le mātou ekalesia. O le ekalesia fo ia e na o i mātou le mātou a inga. Ia e tua ia i le ekalesia o nisio i lātou. Ia e maua le to inga tūlanga fo i lea e in and out, in and out. Ona ola ia le taimi wa tulia mātou tūsanga se lau afi. E na o a uma le tamā. E mate oe mate sa ili le vai aso ato. E mate sa ili ai. A wale tūsanga le ekalesia. O winga na o le tamā. O se tangata e nau i se mele lei. E lewa ai lava le tamā e lona mana o mia. Ai wha mua le ngaruenga le atua. Ona wha pelea. E o la le to lua lo anti se tu lo ma le sio uso. E ngalulue mo le mātou a inga. A oi ma ua ma le tamā. Ia mate oi mate ngalulue mo le ngaruenga le atua. A wale sa ili eino le tūsanga le atua. A iei langi ngaruenga te tili. Ona whaato a mua le ofiso son. Ai o le vai aso a toa lava. E mate ngalulue i lava ma le tamā o le a inga. Ona i ai leo o mea e tutupu tutonu o le a inga. O le mea tupu. E le mawhai ona uina se tupe se i tuloua. Mai le a inga. Mai le o anti. E le mwhai ona o maua ina se telefoni. E ina ua mamafuta ma le nei tamā. E le ita mwhai le tamā e whaaleanga le mafutanga. Ai o le alofo le tamā. E mono mai se lau tā la o se 5 Na alu lava le mafutanga. Nai ua ia na whaatau ina lau telefoni. Ma whaapena o na whaonga. Ona iai leo se mea na tupu i tutonu o le ainga. Ua whaapena o na iai se mea ua tupu i tutonu o le mafutanga. Ona o alu ese lea ma le mātou ainga. Ua whaapena o na mātou mafutai. I le senta lei i tutonu au kilani i New Zealand. Ona maila i o le tala mailo anti. O le au sauni o le au toi fo i Samoa. E whai maile whamatalanga leo le au toi fo i Samoa. E matele o mafuta ma le tamā. O lo iai o ia i Australia nei. Ona o vili maile le tamā. Tamā. O lewa o maua le tala o le au sauni o te toi fo i Samoa. Whai mai upo le tamā e se le tā ua i lo loto. San. Ia e nofo le lei. Aua nei e mafofau e te sola isi. Ia alu atu lau anti.
o loo e whaatali mai pe ina. Awane i aise tūlanga e tupu. Ma le tala le tama ia tea, e le i mawhai o na ngalo le tama. Sauni, e iei le taimi o te au mai ai oi Australia. O na whai alo lea, o whapena ona tau nu atu lo anti maua sauni o le au fo i Samoa. O walu i Samoa, cancel lo anti lo passport, ta ofi ona toi whaia sisi passport. Sa whapea au i tau sanga i tolu. Ua ngalo i le tamala na promise ai atea. Ele i ngalo lawa i le tama. Ina ua mawhai ona toi whaia lo passport. Straight away ia, filia tu mara tama, sauni, alu le immigration, o le awhai o pepe te sauai. O le taimi lava na maua i le tali. O le siaso na so ai no sauai lava. Ele i toi whaatali lava le tama. O ina o te loai. O se tama e tumu lava i le alofa. Peo mo li mau atua na iatu. O le alofa o le nei tama. He's so amazing. Whinga tāia na mau o na winga i tangata. Lau tara sao lava. O te le selu i le tama. Ai o na winga. E whinga tāia na mau i tangata. Ina ua o tau nuu mai tonu Australia nei. Sa lule mātou mawhitang. Ona o meile i o le laititi le mate mawhuta nei te tonu le mātou ai. Wha meile tala le tamai a tea, san, se o lo tofi le leile na. A elele, e lotu le teine nai te tonu le tātou e kālesia. O le mentupu, ia na manu malo la vale mana onga. Na whapena ona o mei, ia helen te tonu le mātou e kālesia, ma whapena ona mātou ngā lulue. O le mafuanga wa uta ua i hele. Le anga i te le i o le mea alofa le tamana i a whaia mo maua. I lo maua wha moe moe na whea ngai ai. O le te le i o le anga le lei o le tamā. Na i a whaia i le wha moe moe. Ma i a wha tau nuinai i le manuia. O winga whainga tāna o le tamā. E ese le wha angalonga tā o lo nā alofa. Na whaia i a upeia o sona tali i moni. Pe au tau whaalongo iai, e lei umi se taimi na mafuta. Ai o le alofo le nei tama, e alofa i peia o se atali i moni lava i atei. O le mafua anga le na o maua tala. E whai asina toa te leo i la tau na au mea le tama. Ai tau te sila mai. E toa tasia le tangata le tūla i atu. O lo tu toi mai. Ia te i la tau na au mea le tama. Sewa mai mau le alofo le tama. Ta alofa i le tama. I le anga le lei sa anga le lei ai. Ua tali tuali maina le anga le lei o le tama. O te le tali atu la a meo sea. Ai o le alofa o le atua. E na te fohai mai le alofa e le ngata oia. A o nei foi. O nisi na yo mea tāua na o maua mai le mafutanga ma le tama. O le whai taulanga i le ngaruenga le atua. Tari tonu wa sila fia i la tau umalava na ngā lulue mai ma le tama. O le lima fua i o nei tama. E na te tamu whai e whai le mesiti. Wa umala u whai taulanga sai ai. O te whao ngā ina le mau lea fua i malo loto atua. Pe o te maua le afe tā la pe ruafi. O lau fua i malo loto atua i e se lau tala. O le malosi le na. E se lau tala. E ina wa o ina le tamalo uloto ina ia o wiloa. O na fohai. Fohai malo uloto atoa. E le whapea e te mafufau e limas fulu pe se lau tala o le me atolena. Ai te lele me o le tuina. E maliu nei la le tamape e tu ua le maftanga. Ia wa iai le fia. Au avea se lau limas fulu i le atua. Pei o se avenga mamafa ia tea. I lau whai taulanga i le atua. Pea au avesi se lauli mas fulu mo lau taulanga. Pea se avenga ma mafa i atea. Ai sea, lana ua o hao au ere tama. Ia o wiloa o na o lima fohai. O ina ia o wiloa o na fohai o le mea te le. Po se mea e sili mo le atua. O la umuli maula le na. O nisi na vaenga taua na o maua ma le tama. A tonu ele maua me nisi. Ai o nisi ngā vaenga tau na o maua mai le tama. O nisi o winga maali o le tama. Oa,
e faisina close ia tama e open foi nga le e mena tupu le mafutanga le tama I Samoa ma le tina ai le I tu fatasi te loe te iwa le fifiritina au te tamu fai pe famatala langa o winga maalie na o le tama famele famatala ina le tama ia te ina ua mafuta ma le tina e le I fai poi poi na ia tamu fai ai lona malosi ina ia whaapa ia straight away ai le mana o le tina na mana o le tina ina ia fai lelei I le finangalo le atua o le mea lau tupu te opeto te silafia si tama foi leo e tuale le fefelua I solo wa se nei e tuale le tina o le ainga o le tamale nei I le taimi ale na o lea e lo o tonu lo na mafufau o le mea tupu ua I uia e tuale le fia o le tina o le tama ia te ia wako lai fua me e tuale talo ele le fia o le tama ia I mea na tutupu le na taimia ia wamana ia I masitamo e tualea o nisi na winga maalie o le tamai na taimia ma le mele le tama po le ai fia se matou ngaluenga te leifia tasi ale tala le tama sori e le tonu le tatau piki apuna po le ai fele na luenga matua I te leifia lau vai e mai tala le tama e lava le lei e le lei tatau piki apunga e ke vai aku ua le la pisiwa wa ko ki aku mua la e fola la me fia fe mai e le lei ya kam fa se fa nga kongi runga le fienga ngai o file le ya sol ala ka ku vai ak sol o la kama I me ala ko ko mai a me ka tama ngali e o file le ya ia o le ale mena mo e faia e o file le ya fa me tama au e ke fefele ka ke lole o la mo mau o la o me ta o le na mo mai lo tina o le me le va fefe e fefe tele tangata e tango ia ilanga matutui ai mai tala aluna tina kango ile pongaki pe kango ile e le fa se loko va fefe e fai le loko kangaka o ingala le e au mai e le tama le me le o le fai o le loto tangata ai le fa se loto o ni me tatu te va ai o se me ta o foi la na le o te mau mai ai sorry e le fa se loto se me te va ai e fai le loto le tangata o nisi na o winga e se le fa angalonga taia I le nei tama tama e le o toi fa fonga mai o ia ai a fai e iai se me e misi la mo mau fa mangalo ai o lo no ta inga o te fia fai pe se me sili mo ai pangale o e sola ai tu ua o le nei tula o le afa pe ona fa e wina le molima o le afa pe na ona vala a wina fa pitole a uso ma tu te usuina se pes o le nei pes e ma tu te awalo fai le tama e fa pe ta niel pes a fai a sasi atu le ta wina le fa mangalo I mato ia ola le au na fa tai Sauni maile au fai pese Maunata Sistek Division Youth e pai wina tatou mon mau ni ia pia You always like to go, and I pick up the phone because what you want to know, but I forgot you were there. I miss you all these days, and of yours, and the funny thing
little girl. You always love a good surprise, and now I must admit that I long more for heaven than ever did before. You give me one more reason, and each day I want it more. Oh, we can spend the lifetime in missing all the past, knowing I will see your face again, your tender moments left. It makes me want to go there, knowing I won't be alone, knowing you'll be there, makes it easy to go home. You left the group of fishermen, somehow you left me too. Though I have felt you many times, I know you saw me through. I always long to feel your arms and look into your eyes and talk forever, me and you, somewhere in paradise. Knowing we can spend a lifetime in missing all the past, knowing I will see your face again, with tender moments left. It makes me want to go there, knowing I won't be alone, knowing you'll be there, makes it easy to go home. Just knowing you'll be there, makes it easy to go home. Amen. Taitere lava ialo sunga tanga ruenga ta ua tele upo levi inga ia no falongo mon mause si uso o la mon mau uso o oene o touta ao a wa tala tao a mai an mol mau lea o le mau muri lea o tātou po. O le apapine pele i a Maranatha, o le a whae wina tātou mol mau, i o le whae unga foi nā o tātou mol mau, whamanuia le atua. Tai. I love you, Daddy. See you in the... Hurry up. Say it. Go. I love you, Daddy. Is that all? Talo pale a fia le nei a fiafi. Talo fatali tono wa vele le fala. Petai, e le tu uai fo ile fia moli mau mo sia mato tamai le nei po. Una paulea fo e se poe ma fai ana mato toi. Vai atu ta oto mai oia. O le ingoa le tamai tailea o Desmaliva. Oia foi o le wii o mātou toa wha
o mātou whanau lea sa tausia si o mātou tama se i o lava le teimi sa whamana veina i ana ngaluenga. O a o foi, pito sili o na umi se teimi sa mama futa i masi o mātou tama. Mai lava le teimi sa o whanau mai e le nei laulangi. E o mai lava le teimi le nei. O lea lava sa mama futa. Se o whaila se moli mau i se o usalai titi lea. Se o usalai titi lea o le pele e se o tama. Me o malawa whimana o mea na whaia o a o lai titi. O mea malawa na o lo whaia i se o te lai titi lea. O mea malawa la e tangi e desma e whaia i le tama po le ale whainga tā, po le ale taunga tā, e whaia po le ale ito tina, e whaia le loto a desma. Lea ua tu ua mātou. E whainga tāia te ia o na mana malama i le mea loa o ai. Lai whaapeanga ia, lai le whale mai. Wa atoa nei le lua vai aso. E le otoi vai o oi. Wa mata ona iloa e ia. E le toi saunan tama. E iei te mea no whanowha ina ana ia. Te ia watangi. Te ia whaalonga atul potu. Ia watangi a we mai. Te talo lai le atua. Ia whaamala malama le na mawhau. Pe a matua. I iei tai au. Matu tsoi mafuta i masio matu tama. O la uingoa o Maranatha Leota. Sa liva a leo whailo tsolua. Ia lewa sui a Leota. O le mamafutanga masio tama. Te leo mea sa oa ina ia. Mai lava i lo lai titi. O sio tama. So se mea lava o te whimana o ai. I was very spoiled. So se mea lava o te whimana o ai. E whaia e ia. Ai loa e ia e whaia le mea la o te whimana o ai. Ai ita i lo tina. Ia e tango whaina nā fo ingale ia awane i lo tina. Pe whawhanga o sukalaki. Whawhanga o i lole. E whaia le mea la o te whimana o ai. E whaia whine leanga. Le mea na e pipi i ai maa loto i sio mātou tama. Ona lewa le ai o ia. Ia longa winga. E suela sesi e whai e maanga ia. Mai lava i loo lai titi. A whaalonga lo tama wa o le fialu le aonga. Ia whai mai leo ia. Ia nofo. Sa o e ave o pasese le taxi. Na temina sa whaingaluenga inga i le taxi. Ma o la ave ana pasese le taxi o te nofo la pito e numa. Au tafo ia. E te ia le pasese e saul savali. Ia lau te nofo atu i numa. Ia whaila ia le tala tama. Ia o lana fine le sosoani ia te ia. Ia o aula e whianga ima le ave o le sui le pasese. A whai atu la le sui ova. A whai atu le sui le whitaui. Ia petai e tau ote soina. Ai petai e whiawhia ia pe a whai mateo. E whiawhia o ia pe a whalongo mai wo le whia onga ia mateo a ave ana pasese. O se tamae loto alofa. O se tamae whinau. Tele mo le mau, tali sono whinau. Ua o tali sono i le whinau le tama. Vili mai sesi i le tama o mana o mea le pisosoani. I loa le tama e le aise mea i lana ato pe le aise tupe. Te ia i le aso e soo ai, wa le aise sil fale. La walu e sulu le ulu. La walu e su e le tupe. Ina ia tali atu le mana o mea le asa vili mai e tangata. O si o tama foi. E a oa i maa tole whanau. I le ola whaatua tua. I le ola tali tonu ma le ola matau i le atua. Mai se lava le saapati. E loa lo le tama o whaafela i saapati e le atua tua le ainga. Ia e ume lotu. Ia o tengia mātou. O le mana onga lona lotu. A whai e umatu na ia. Ai o lo savavali pe alana whanau. E tusa ma le maala o le atua.
O si o tsama foi. O lana fi nau le asa o moli mawina. I New Zealand a o whengai o ia malea o ngā a o ao. Le asa o waluai foi i New Zealand manu no foi i le Kalaveni. O le Kalaveni e lua moenga e tasi moenga le spitso. Tasi moenga le spitso. E moela o i le spitso e moe atua le spitso. E o la le po na e tosila fia le malulue i New Zealand. E o la le po whalongo atu mataleveni pe e toi titia a fuli i le malulu sai ai peitai le tai ona whapea wa fiu ai sio tama e le mawhai ona le tai no whalongo atu pe wa whai upulo tama pe wa le maua i le malosi. E o le aso e so ai ia ma o su e manga luenga e fai toa lua manga luenga a wale so e ina o ana tusanga e a e ia ai o fai la pisi tinga le te leo singa luenga le titi le tau e fai a ono le mana mia sai ai a umala na fai le manga luenga ma o fa tau ma spaghetti apa spaghetti ma le pula fai a fai pula o le mame ai na o aso uma ona ele ai se tupe e wha mua te male atua e ave uma tupe lana o le manga ruenga i lana tūsanga a maua se lima sefulu vai aso e whaatau ai ma mea ai e fia le tama o se tangata e fi nau le ngā ruenga le atua le alai tau mawhai e mātou e muli a te iha mai mau pe ana mawhai o nā lua ia ai tu mai lona mawhauwhau. Malana loto I sesi o ia mātou. O se ta mātou te whaalango tele iai. Mai se lama mātou le whana. O mea umalawa na mātou ainga. Pei mātou te whaalango si o mātou te mā. Po le hale matua o ia. Mātou te whaalango umalawa I tono e whai mai mātou te mā. Peia mai fo I se avenga ia I mātou le whanau. Au lea wale ai o ia. Peia wa avea ma se avenga mamafa ia I mātou. Ona sa mātou whaalango ia te ia. Ai tali tonu. Mawhana whana lava le lotu. Ona mātou te iloa. Mātou te toi wheloa I ma sio mātou te mā. I le langi ma leo le whau. Tali tonu o le a. Fa umai I so simo le mau. Ai ole a fai umamo le mau I se ma pese sa. A oa I mai lava sa mai atia o mai lava I lo lai titi e o mai lava se minei. O le pese a lea I whimana o ai le sama e usu iana launga I sa pati uma. Tali tonu lea sa pese e foi le I sa fai pese. Ai ole a mātou I toi usuina. Sa
latu o vele fala le tula le fiafi. O tatu ia le taim sidon tau o le tatu sauninga. La puno mai o tau au, ia le tatu tanu. Lo mātou tamai o le langi. La mātou whaitauina se vaenga o la wafionga le nei fiafi. Wha mawhana whanai I mātou. Tō matauina lo mātou ola u auna. Ai meise o le nei fiafi. Mā futa mai lo wanganga. Wha manuia mai o no Yesu Keriso wa ole me whaafitai etu ai. Amen. O le tusi uwhiriwhiria le whailaunga le nei fiafi. Ma iai se ufa mawhana whana. Le ngata le mamaru le tātu ofia. Me se mamaru a inga ngalua. Me se fo le whalitua mano whaalo. Tusi o whaalinga ro mata upa sifuru mal whaa. Na whaitawina mai le whai upe ono si whaangata whai upa sifuru mal tolu. Whaalinga mata upa sifuru mal whaa. Whai upe ono si whaangata whai upe ono whaangata whai upa sifuru mal tolu la whaitawina. Nā wilo fo I le tasi a ngelu o lele le tauloto ina o le langi. O ia te ia le tala le leie whaavavau e wholafolatu I ene nonofo I le lalo langi. Ia tunu uma, mai tu a inga, ngana ese manu. O whape atu male leo tele. Ia o tau matatau I le atua. Ma watu ia te ia le vi inga. Wau o mai le tuaso o lana whaamsinonga. Ma ia o tau ifo I le na whaia le langi, ma le whanua, ma le sami, a toa ma le puna o vai. O na muli atua I lea o le tasi a ngelu, o whape atu, ua pa'u pāperonia le aitele, wau ia whaainu inu uma I le waina o le tosa o lana whaitaanga. O na muli atua I lea ia te ila ua, o lona to tolu a ngelu, o whape atu ma le leo tele, ai se tasi e ifo I le manwhe ai, ma lona whatangata, matalia le whailonga I lona muaulu po lona lima, e inu lava ia I le waina o le tosa o le atua, o le lingi natu le waina, o le lingi natu e suia le ipo o lona tosa, e puapua ngatia foi, o ia I le afi ma le te io I luma o le ua ngelu pa ia, ma luma o le tamai maa moe. O le asu foi ro la tau puapua ngā, e alua e whaavavau e whaavau lava, la tau te le maua foi se file mu I le ao, ma le pō. O e weifo I le manwhi ai, ma lona whaatangata. O sena te talia le whailonga, I lona ingoa. O le mea le nei ua iai no sai o la upa ia, o le mea le nei ua iai le ua tausi polo inga le tua, ma le whaatua ia Yesu. Na uwhalongo fo I le leo mai le langi uwhapea mai ia te au, ia e tusi, amu ia e uoti, o e uoti o ila lii, e a mata I nei no po, o le alava, o whetalai mai ai le anganga, na iwa la tau malolo ia la tau ngā luenga tinga, wa la tau ngā luenga foi, e muli atu, ia te I la tau. Whamuria le tua, I lau whaafonga le whiau le nia fiafi. Talo whana o le tua le nia fiafi. Vai whatalo whatatu. Talo whana o le tua. Te loa, e le ufole o vela le whala. E tu te loa tua I amato. O yo maa lidi al malu. O le ea o le mele. Ia te toni o lonto. Ia o le viinga e fo I le ntua. Whaftai tu whaafonga I mudi mauta ua ma le nganta o ainga ngalua. Ia ai whapea ia woma e masani. Ia o auna le ntua. Ia e mori mauina ai lana o auna. Ia e le nganta fo I lea. O tō mai tauina le neiva yaso I lunga o penga te whailanga. Ia sa mori mau e lau whainga ruenga ma tuantu ai ala tō mori mau. Ia e tusai fo I o leo unanga a lea au auna. Sa au auna I ngā ruenga le tua. Ia ona fo I a leo le vi inga le tua. O le ngang whaftai fo I. O te whaftai I ainga ngalua. Ona o le wanoa whapitua o mo whaino o maua.
o tu ina mai ma te roa e tele ni se lau whenga ruenga ia ai o mawale nei ava noa mātangofi ia e mawhai ai o na u mai se upu ma le whiong pa ia le tua ia e whamalusi ai tātou wai te tonu lava manatu ia o lana u auna tātou o le tātou ngaluenga au ao e le ngata i leo i tātou umale i tonu lei tātou te tonu mene ao ti tangata o māloro lefe mai o te whaatali le tunga mau e whai mo whai e whawhola lo moe i le pōli uri whaatali le aso e whio mai a Yesu e whapenala na au o leo o māloro whaatali le tunga mau o lona whale o saunia e le tua e whaatali ele na aso e a whio mai a Yesu le ngata i lea ia ni tau mate mai po ai ia lau tangata o le tua fine o le au na le tua ia losi kantu pau ia e whanaua ia le teine le mau paulo mai a tea ia lea lau o mwhai o na mōro ua whanoi le ai ai e ese fo ile le lei o le mene o le tautua matavela ai sea ua e whae e mei pā o le ai lea lau te ngō matai ai ia malo o maua ia o le suafa o le ai o na mole atu leo le ngang whaaftei te whaaftei te lea le ni avanoa o ia o tuina mai le nei avanoa ai sea o te te imta ngaluenga wao lalala sa moa so fitu totas ia e le ngate lea komiti au o loo mai mua mai ia malato mori mauina fo ile nei fiafi ai ono le tantu teimi fitau ile ia tantu teimi le wei o le amose mlantu o tu mo tantu e mo le tu silian tantu fitau ina fa dinga mta po su fa fa po su mal to a mo o le tantu fitau fa te semele lungo le tantu lo papa ia fitau fa lo fo ile leo ma le langi fa pe mai a ja e tus a ia e mo e oti o ile ni a mata ile yo no ko le lava e tala ile ai le mama ora so malo ro ya la so ma kuina sina la so ma be fo e mu ya te la so yo va uelo mantu tama o langi ele o te langona mai e lana u ona ya mantu upu al fe awole ne fiafi moi mantu o ola matutoi o lo soifua ile nei funga ile ele wa matu te loa ile aso matu te whape ai o na matu ole le la o fio te mafa o ngaina le nei mea whinga luenga ina ia ala mai ai lo fina ngalo e wha malo sia i manto ina ia mawhai o le matu toe whilo ai ma lau au auna ile aso e te fio mai ai no lo lava suafo ole mvala o tuai amen famalefi un pa yale tu si leo o fadinga tu si Yohane tu si el motopatam o le fadinga Yesu Kristo famalefi po sumal tolu e ese maletawa e fa pela o te fitawina famai na o fa alongo fo ile leo mai le langi o fa pe mai anta ia e tu si o lala me tusi, whamai, amu ia e uoti, o e uoti, oi le ali. A e whaitau manino ia i le whiumpa ia le tua, mal tusi leo whaadinga lea, e sfumal wha. O loo whamatala ai le whiaua le tua. Le whiau muri a le tua i lungo le pāneta nei. Ai fai wa upolentua, femai. Femai upolentua ya yo, nyone tano tusi. Lana me tusi. Femai tusi lalo. Amu ia le tangata e oti o lai le li. Ai se ai tusi ai. Ai se ai fa amu ia ai le antua le tangata. O lai e oti o ile li. Ona yele mafuanga. Ai fai taune ilunga i foi. Ele foi pois formaletasi. O lai fa matalai foi.
ia lesi tangata, le tangata e iai le mena ia whaia, ai whamai e whano i le afi. Lona winga lai, whamatala ia te i tātou, o le whaamu ia a le atua i le tangata e oti o i le li, ma le whaasalanga a le atua i le tangata e le whaalongo i le fionga a le atua. Le tusi leo Eskiel, la whaitau ina mon tātou. O lo whapea ni whetalai meo le ni o Iova. Whaitau whatas, ia? Talai mai le ni o Iova, o te fia e o ostu mamana. O te le fia e pia ni ese i o hara i o lai o. A whai ni ese ni o papitu na nana. Ma o whai a mea. O e tusa ma mea o mai usia e whai a le apina. E ora e. Rana mito umana i whai. E ne mana tua. Rana masala ia masala. Ona se o iskea. Ona ia mea e o tia i. Se bisa mene mo Yesu. E whamatala i ele tua ia Eskielu. Le oti o le tangata fo i lea. Ma le suinga o le tangata na mi o le hanga. Pamale le fisiria a le tua Eskielu. O te lefia fia e i le oti o le tangata anga sala. Lai whailonga fisiri. Ai o matu e fisiri. Whamai a whai e li liu ese le tangata a mio le anga mailo na ala. Ai whai le a mio le lei. Whamai a ona oti. E le eto e mana tua e le atua le mea le anga na ia whaia. Ai a le tangata a mio le lei. Whamai o le tangata a mio le lei. A whai o le ana a mio le lei na ia whaia. Ai e to e fhoi le anga. Whamai e ngalo anto e le atua le mea le lei na whai. Ai whano i le mea le anga na ia whaia. E o mai le tusi o whalinga. Lela e whai mai le upo le atua. Se Ioane tusi. Amu ia le uoti. E oti o le li. Aisea e mana tua e le atua. Po ame le anga e tele na ia whaia. A oti o lai le li. E le mana tua e le atua ni me le anga. Ai mana tua e le atua me le lei. Se me sa mene mo Yesu. E mana tua e le atua me le lei. Whamelo lau tua le whiau mo tātou. Whawawawin tātou whiau ne whiawhi o na ua. Tu ne wale whiawhi. E whiawhia le tua. I le oti o le tangata o le tua. Ea? E whiawhia le tua. I le oti o le tangata o le tua. A se hai whiawhia i le tua. A e whaitau ne whalinga le suwhawhai pasuma le tasi. O le asu fo i o lola antou puapuanga, e alua e whaavavau langa. La antou te le maua fo i se file mu, i le ao ma le pō, o e uaifo le manufe ai, malona whantangata, ma se na te talia le whailonga, i lona ingoa. Si ua whamatala e le antua, le tusi leo wharinga suma le wha, le whi au mua whamatala, feu mua, le se lau fasu fau afe. O ila antou e pese i le asolea, e o maisa uanga. Pitai lau, le oto whala na uanga. Ai fe mai la ia, fa mai, o le tangata a mio le anga na te talia le whailonga lona moau, ma talia le manufeai, ma ifo le manufeai, fa mai, e alu ifo le asu. O lona puapua ngā, e whavavau lava. La tau te le maua se file mu, i le pō ma le ao. Le iunga o le tangata i le whalongo. Le whalongo i le ao. Whaasolo lola ia. Whia ua le angel mōmua. Mali whia ua le angel mōmua. Ia matau i le tua ma. A watu i ante i elvi inga. Tu la fono le tua. Na matau i le au auna le. Ale na mori mau mai tanto. O se tangata e matau. O se tangata e whamaoni. O se tangata e alofa. Le tātu te vai mori bau i le whaile ni e fia. Le toi a mai le tua. Le whi au le angelo e tontolu. E whamatala i le tangata le whaamu ia i a Yesu.
Amu ia le uoti o ia Yesu. Oi le tangata na. Le tangata ya. E ola matau i le tua. E ala tulafono Yesu. E le ngata i lea. Whamai o le whamsinonga. Tu se whailaunga. Whamai whailaunga sumatolu. Whamai i o tau manta. Tau i le tua ma watu i anta i lea. Le whamasinonga. Watu i anta i vinga. Wo me le whamsinonga. E whamasino ai me le leima mea. Me leanga. Sa matau ai lea wau nā le tua. E ngate lea. Ia ifo i le na whaia le langi. Le whanua ma le sami. Whawhena i loa. E so te ruas fulwheu poe e walu tau sutasi. Ia e mana tua le asa pati o le tua tea. E te whaapa i eina. I te loa ia. Sungai a pastor i tōna. O lantala i enta. E whailo le lanto o whawhiringa sāpati. A o uma mea telefoni ala na whāna. Sāni i tu eise se isan telefoni. Se i longa e whamawai le sāpati. Tu e avila o telefoni e tangata. A o le tangata fu e whamaoni le sāpati o le tua. E mori mau uma tātu. Sa ola utala le whaia. E ilo matau. E ilo hava. E ilo le sāpati o le tua. A le tangata na le whaamu ia i le tua. Whamai amu ia le wonti esa. O le tangata na whaalonga le whaau le tua. E le ngata e lea le pa ua papenia. E iloa na ese o mele lei ma mele anga. Nā te ilo na whamasenga. E ilo matau ilo nā tua. Le ngā te ilia. Whia olangi lontoro. Whamaila ia. O se i fol malu ai, malona whantangata. Maltalia na whailonga. E inu o ia le toa sao ai. Toa sao le tua. So o inala, o lewa tā vai ai. Le e senga o le tangata le whaamu ia Yesu. Ma le tangata e le whalongo. O le tangata ia. O le tangata i fol man ai. Matalia le whatangata. Ai le ngata e leo le whailonga. Lean man ai. Man ai e rombo. O lotu le kale siapo. Le ngata e leo tu whatasinga o lotu. Le utau ma whaine i temine e tu whatasi. Ai satali tonu aina na wauna. Na tuai ma le fefe. Tai mai eilo na ainga. Tai mai o tangata na i eiloa. E le ngata ilia. Na te le Italia ina le whailonga al manwhai. O lea. Le urua Yasu. Sunday. Mere wharinga su whawau pesu. Whita whatis ia. E ina mai le tosa le tua. O lingu ratu le suia le ora tosa. O mate o le te yo. Mama awani kwa. Jolo lau. Whita wina whaasa mua le tātou maule. E inu lava i el toa sao le atua. E li lingi na atu e lea. E le suia. Le ipolon toa sa. E popo ngā tia foi. O ia i le afi ma le te yo. I luma le au angil pa ia. Ma luma o le tamai mamoe. O ia inu. Le tangata i le whaalongo le fina ngalo le. E toa sa i le tua. Mena e leo tangata uma. Wa tele matele. Ke wisiano. E oti loa. E oti a olae o nā. E oti olae a mio valea. Ai fe mai amu ia le uonti o ia ke wiso. Le ai. Nā le tangata e whaalongo le fionga le tua. Mai lo matau i le tua. Le tangata nā len whamai Yesu ya Ioane tusi. Se tusi. Amu ia le uonti. Oti o ia Yesu. Aisea, o ana ngaluenga foi. E muri mai ate. Ta ure o fe pule fitu la fitu ina motantu. Fa dinga le sumal fa. Alon fe pule sumal lua. Fa pelon fitu ina. O le mele nei o yele o sa ia pa ia.
o le mele nei o ye tausi polo i ngā le tua. Male whaatua tua iai, i a Yesu. Whawhena i loa le tangata o le tua. E le ngata usi ta i tala lei, ai whamai e i loa ono sai. Se mesa mene mo Yesu. Si o si tangata ono sai. Iakopo mtau po ni mwhepo fitu whamea. Ia e ono sai se i o oilea. Se i o oilea fio mai Yesu. E te ono sai ai. Ti ngā whaingatā o mai, o tala, o mea o mai, ono sai. E le ngate ono sai whamai, o e tausi poloa i ngā le tua. Oa polo i ngā le tua. Polo i ngā sifuru le tua. Ioane suri mwhepo sifuru mai Yesu, a whai tau siau poloa i ngā, ona tu maule o tau ilo olofa. Na tausi e lana aua. Na wha maoni ai, leo tau wha, na ia tau sia polo i ngā paletua. Le ngā te lea, e wha atua tua ia Yesu. E tu te iloa, e ese male tā uole. O le whaswhai upule, e le mta upule, e whai upule sūtolu. Whamai, na o wha alongo fo i le leo mai le langi. O wha pia mai an te au. Ia e tusi am, ia e onti o i le li. E a mata i nei ona po, o le lava, ua whetale me i le nganga, ina ua lātou malolo i a lātou ngā luenga ti ngā. Ai whetau nere tusi lea Filipi am tau pombo whai pa ilusu malima. O le tangata whātua tua whamai, e le na o le whātua tua, a ia whāti ngā ina lo whātua tua. Lona winga, o lo walu ia Yesu, o lo usita ia Yesu, e ti ngā, e iei whingata. A o mena, e muli mai atoe, i le asoea, le asoe te maliwa. Whaftai le tua, e whai ala utala i lau whanau, so le ta whewhe, i to inga maliu la whapene. O lo mafo whapea, whatei tai ana o tālu ta te moe ton spusa oti. Ai se vai pe ini mori mau fo e whapea, tālo whai se whai au, mate ai woti. O le ase tāla tangata. E whai anta i ta pe a moe le tunga mau. Ala whionga i ale tua whamai, o le tangata e whātua tua, o le tangata e tausi polo i ngā le tua whamai, e muli mai ana ngā luenga ti ngā, sa ti ngā ilo na whātua tua. E le ngata e tātali tolu ilo na tua, aina whātino, sa afu, e le whaingo fie. Le iei mori maure ne e fiafi. E o ina matua, e hae. Ma mafutanga sa e ni usila i le aonga. Se aso e vili mai, malo sa ua malauroli se avanto i la ulapisi. Te latu ni ngā luenga, la popoa, ai whaina o ia. Whaile ia, a isi se o ngā luenga, whalau mai. Mate o mai matama e whai. Ana le ma ia, e whapene ia lai hai. E tali tonu i lo nantua, ai whaatino. E iei ti ngā. E le whaingo fie le alula. Le whafonga whanau. Na ia whaia lea, le awa onga le lei mo tātou. Le whamei leo le upo Yesu, amu ia. Amu ia woti, oileri. Mtala insi tala whai unai, bongole tātou whiau nefiafi. O tono saina, sa ia mo tangata i o manka. Tolu. Ma tal fasol pito saina. Ele mawaia i ngoa po suafo o manki e tolu. Ona, ele mawhaina tau tala inisi tangata pe tala noa. E pawala tau me whai, whamai na ale tari ea. Fia. Ata. O mea umala e oai. Whamai ua mai le tasi ai. E pawale a whantu tangata wa ata. Na ole fia. Wa whaila ma mea fo ilea e wa ai tangata. Wa peila wa whaima se wha mai while uso solo. Na ole tali eo tangata. Wa matan tali ea tuai ma fia tuai lea nu. Se yo atu ile sinu. Ma wha solo ai. Mai loa e saina antua. Ai, sole e se fo e alea.
E se ale o ngā le me o le ata. Fia. Aluai. Ua matana iai el whaaloalo o le malo atoa I manki e toto. Ua aluai. Sau le tala. Ua maliu le si mang. Ua lo lofi mai tangata. Ua e fia vaai. O le hase e lantou vaai I tangata I. Whamai o le me ofo I tangata. O le lo lofi mai. O le toto ele to olua. Ai o mai ngā. Hai. E le ofi tangisi. Ai nā tali e. Whesiringi alo e tangata. O la ele me te rua tali e. E te rua le whanau noa o leo maliu le siru auso. Whe mai le tala la wari, whatu atala noa le I tangata. Whe mai e ala na mā tali e. O le mā auso rea, na whai le mātou pet. O le tangata e mua oti. O le tangata na e malumalo. Le ala oti. Ua maua I el malumalo. O le mea foina. O le mate tali ea. Si, o le soifuanga ma le olanga ne. O a whengata. O a tinga. A e whaalango I le atua. E maua lo malusi. E temi, e o mei whengata ma o mai ei poponga. E o malanga maliu ma le oti. O lau mea whai, whamatana le soina. Alo e tūru mo le whaata. Mai ata. Ata I lo wata. Nen vai la ia. E pe e fo e atu. O se mea whingata I ante oi. Ma to e maua lo fia. E whape nā le walan Saudia Yesu mo I tātou. Na ia maliwa I mo I tātou. Ina ia mawhai o le tātou maua. O le sini ma le wha moe. E le ngata le tunga mau. A o talatu le tunga mau. Le e whemele o Yesu. Whemele o le apostolo Paulo. A walo uola. Ua ia ke wisolia. A o lo uoti. O lo umaluia. Tātou te ola le soifuanga nei. Ola oli. Ola fia. Ai sea. O tātou uola ua ia Yesu. Ai a o tātou uoti. O le maluia na. Whemaila ia o le autu. E fia le antua I le oti. Le oti o le tangata o le antua. Whawhena iloa. Te ria le tala le ia le antua. E usi tai. E ono sai. E le ngata ilia. E tausi polo I ngā le antua. Ma le vaenga muli. E whaa tua matari tolu I le antua. Wha manuia le antua le ainga. Me seke. E wha mnia ngā le antua. Wha mawhanwhana le antua. Ma le apostolo Paulo. Tātou oti. Olo tātou manu. Amu ia e uoti. Oti o ileli. Soafa Yesu. Amen. Malo la fia. To langa sa wa mene mo le fia u le ne fiafi. Amen. Muli atu le nganga fa malo lon sai, fa malo le lava pale mai ni fiafi. Manatu le ne fiafi le ua faifo ya ti malie. Faiva o tau longo tu sai ma le fiafi ma le tatou maftanga. Mai lava lo tau vale alofa. Ale ngā te lea, muli mau mātango fie, a meise o viinga. Ai meise ai, o le upu fola lea sa mana waina e lana uauna I le nei fiafi. Tari tonu foi le loto I le nei fiafi. Ua whamalia ina le sila whafonga ma le sila mai mua. Ale ainga whavau ai meise o wōma e masani. Ale ngā te lea o pa ia o e kalisia le nei fiafi. Tu sa ima lo tau vale alofa. Au tātou poto I le nei fiafi. A wāto e sauninga. O le fionga I le taitai matanga luenga Maranatha Sistak. Le fionga ia pasa to ai tolu lilo mayava liva I le nei fiafi. Fe au le nei fiafi.
au o le taimi. O le whiau wha mawhanawhana, o le whiau wha malosi, whiau wha la I au. O le viinga la, fo I lava le viinga le tātou tapa au siri le langi. A wālo na whina ngalo whaito tasi, lea ua tātou whisila whaiai le nei fiafi. O le anganga whaftai, umoli le anganga whaftai, lana wauna, le sunga le sui taitai, matanga ruenga, Sister Act New South Wales, le sunga ia pasta, Maloa Maua Orlando Smith, tu sai ma le upu fola le tua le nei fiafi. La mātou titalo, ia vea le nei whiau, o I saipu vai malu, e utu fiai o finangalo maloto, ua momomo, ma ua maftia, ona o le maftanga motusia. Ai iai whamrianga le tua, lau sunga le whawhengaina. Le ngata o le tō whawha le langi, a o le soifua le tino, a wā le soifua tu inatu I le tua malonu finangalo. A le nei fiafi, walau lia mal whaaloalo le malo le tātou fia, le a tātou tutu lai whātasi, whaiwina le sauninga le nei fiafi, I le viinga, se laus fun mal tasi I pes fau, amu ia I tātou nei. Yo lo mātou te maulangi. O lo tonto mātou te olai. O iei lo mātou wha moe moe. O le ngata il tunga mau. A o le langi ma le ola e wha vau. Le lo mātou te mā. O mātou sau iei, mātou te ilo iei le aso mātou te oti ai. Mātou te tā pena whantasi ai masi o mātou te mā. Po lau au ona. Ia ile na wha moe moe. Wha moni e lo nu. I mātou umalawa. O no lo la swafo uole mvala awa tuai. Amen.
o fai po le ngā le ali seu i long kaumanga mukia. O lea fo ua mai au ngā whau kuku le sa le fo le ola. Ngā whikai kunga iai, le ainga sa le vi. A walo kou soifua mlo kākou ola whale nganga ngei po. Mga kulea o ngā ua mauku aku i ai o whinga ngalo mo wha moe moe. Ia le whiau whala e iau. O le whiau wha malos. O le whiau ki mai. Mo lau soifua mlo kākou ola. E leo koe langonga e langa uaunga. A o le whiau e kākalongo i lau soifua mlo kākou ola uaunga i lea kua. Ia o kākou maua lea mongoa. Mga kulea ringe fiafi ri kākou au fia. O lea le wha umainga i lumangei ri kākou mafukanga. O lea ua mai au ngā kāpenga. Ia se vai bebela ringe fiafi. Ia e pa ia lau whai ngā luenga. Ia marengei kua ngā luenga. Ia so kou whonga kau mafa ringei pō. Kākou ke kāra karango ai. Ia o ngā kākou kau mawai lea. Walau aku lea me lea ngā whāloalu. Ia suaku i kua kākou malu i kua. Ia e whenga iai ma kau mawhukanga ringe fiafi. Ia o ngā kākou kumulea lea me lea ngā whāloalu whawhukai. I know your life on earth was troubled, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high Your work on earth is done.
whaatasi e ua sao i le manuia i le vala aunga i le nuu i lunga pe a whaia le vala aunga pe a whaia le vala aunga i lunga pe a whaia le vala aunga i le nuu i lunga o te ai le vala aunga i lunga Te ato e lau lau tutu o e na oti o ia Yesu Mava ai atu i le pupula o lana toe tu Pe au fia fatasi lana au fili filia I le vala aunga i le nuu i lunga Pe a whaia le vala aunga Pe a whaia le vala aunga i lunga Malolo e pe mole ali se yangota olela Ia tau talangi a belona alofa mai Pe ai umea uma Mata tau ngaluenga Ona whaia lea o le vala aunga i lunga Pe a whaia le vala aunga Pe a whaia le vala aunga i lunga I pass the place you always lie
And I picked up the phone because I thought you'd want to know. But I forgot you weren't there. I miss you on these days that I'm reminded of your smile and the funny things you'd say. I see you most at Christmas. You were like a little kid. You always loved a good surprise, and now I must admit that I long more for heaven than I ever did before. You give me one more reason, and each day I want it more. Knowing we can spend a lifetime reminiscing on the past, knowing I will see your face again where tender moments last. It makes me want to go there, knowing I won't be alone, knowing you'll be there makes it easy to go home. You left a group of fishermen. Somehow you left me too. Though I have felt you many times and know you saw me through, I've always longed to feel your arms and look into your eyes and talk forever, me and you, somewhere in paradise. Knowing we can spend a lifetime reminiscing on the past, knowing I will see your face again where tender moments last. It makes me want to go there, knowing I won't be alone, knowing you'll be there makes it easy to go home. Just knowing you'll be there makes it easy to go home. Reminiscing on the past, knowing I will see your face again where tender moments last. It makes me want to go there, knowing I won't be alone, knowing you'll be there makes it easy to go home.
te li e whaailoa tia o lo mat lo wangangai ia vi ia le atua e mata utia o laua fio lo wangangai ia vi ia le atua e mata utia o laua fio cleansing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, cleansing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. No, I don't want to go up there. Oh, wait, now I want to go. Wait, let me go. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no
no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Yeah. No worries. I know everyone's busy, so. Yeah. Oh, okay. Nah, so just put the go in the car.